Si fo matagofie Hana Vaai Schmidt Mose, Oscar Mose and aemaise foi ia le fioga ia Misa, Jake Esau. Ia, o siufofoga ia sa molimoli mai ia le faatinoina o le tatou polokalame i le la tausaga. Ia, o siufofoga foi nei o le a toe amatalia lenei tausaga. Te iloa foi le toe mamao, ia, maua nisi nai tatou musika e faaauau foi lele. E mo le faamoemoega lava lea, amata ai le tatou polokalame. Ia, faafetai foi ia, i le tatou aufaigaluega, aua o i latou foi o lo o galulue punouai, ia, aua foi le tautuaina ina ia lelei atoatoa, make sure, leai se mea e faaletonu, ia, i le taumafai e auina atu le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi. Aso 7 lenei o le masina muamua o le 2026. Lona uiga o le vaiaso muamua o le masina muamua o le tausaga fou. Viia le agalelei o le Atua. Fai mai upu o le pese, ua tele le alofa o le na faaola mai. Ioe. Ua tele lava lona alofa. Afioga a le Atua, ua au faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi ua ia aumai lona atalii pele e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua uma e i tatou le ola e faavavau. Afai la e i ai lava se mea e tele ai a tatou upu ma tatou tala, tele i le alofa o le Atua. O le ananafi lea na ou fai atu ai. E mautinoa e le o se tele o au tupe ua afua ai ona e kuvae i le 2026, leai. E le ona o sou amiotonu, e le ona o sou faamaoni po o le a lava. Leaga o le tatou ausaga e le fai aao. Ae e i ai le sa fai ma aao, e i ai le sa fai ma taiulu, e i ai le sa fai ma lima, sa fai ma faasinoala, ae fai mai Afioga a le Atua, sa fai ma o tatou maluapapa o lo tatou olo malosi, strong tower. Afai la o faalagiga uma ia o galuega ia a le Atua ma Iesu Keriso ma le Agaga Paia sa faia mo lou soifua ma lou ola, le ala tonu lava la lena ua afua ai ona ou nofonofo fiafia atu, ae e sagisagi faamanuao i luga o le tatou polokalame i lenei lava vaega o le afiafi. Mafua i se a? Ona o le alofa lea lea na taua i le pese, o le alofa o le Atua. Pau lava lena. Ioe. A na leai le alofa, e le mafai ona tatou penei. Se manu e o le savaliga e toulu faafuga o laau i le ala, ae o lona alofa ma lona agalelei, lea ua tatou tau ai i manu, lea ua tatou oaoa i faleseu, lea ua tatou tu i taumeasina ae tepa i matagofie, lea ua tatou siva taufai ai i lona faamaoni, ua tatou aeae manuia, aua ua fulifao le vaa o mala, ae fulialo le vaa o manu. Faamanuina la le suafa o Ieova, aua e lelei lava o ia e faavavau, faavavau lona alofa, o lona alofa foi e mai lea tupulaga i lea tupulaga, e oo lava i le gataaga. O ia o le Alefa ma le Omeka. E ala lena e ala ai ona ou fiafia i le polokalame lenei e muaau i le alofa ma le agalelei silisili ese o le Atua. Ioe. Mulimuli mai lea o nisi mea tatou te fiafia ai e tatou te talanoa ai. Mulimuli mai nisi mea o le aganuu, mulimuli mai nisi mea o le polokiki, mulimuli mai tau o le soifuaga ma nisi au mataupu lautele. Ae tatau ona tatou faafuata i ua ma ogatotonu i totonu o le savaliga o lenei tausaga le faamaoni o le tatou Matai Sili i le lagi. Ia, faatalofa lena, ofo alofa lena, ma le faatulima lena. Pale maia tutaitaga e pei o le tala i le folauga a le aiga malosi o le aiga Sa Tunumafono. Ia, lau maimoaga Samoa i lenei vaega o le afiafi. Tiu faavaatiu o aau mamao, ia, o aau loloa foi. Ia, mapua nei ia i nia fane ma lafo lou taula i malolo. Ia, e pei o le tala i le sa o le manua o le Sagalala. Ia, taumafai foi le tou auauna i lenei aso. Ia, tatou te aumai auvatu. Ia, aemaise foi se taimi pale mai le susuga i le Leiataua. Ia, ma lona suafa ma lona faalagiga ua silafia ai e tatou polokalame. Ia, Se taimi ona nofoia lea o le nofoa, ia, o le tamaloa Aiga i le Tai. Fai mai o le tootoo e manino ai mea uma, o le tootoo e laulelei ai mea uma, o le feagaiga a Tumua ma Pule. Ioe, o le tootoo o le fealofani. O ona faiva e le gaoia. Ia, e le teitei foi i lenei foi vaitau o le soifuaga, o lea e pale mai le nofoa o Aiga i le Tai e fai ma fofoga fetalai o le Maota Fono o Samoa. Ia, aua o faiva ia. Fai mai a afatia loa le folauga a Tumua ma Pule, a gau le tila, ona lafo lea i Manono. Ia, o le tatou folauga, e leai lava se isi o i tatou e atoatoa. O le aso lava, fai mai upu a le Tusi Paia, e faafitusefulu ni fitu ona pau le amiotonu i le aso e tasi. O lona uiga, e leai lava se isi o tatou e atoatoa ma i ai sona 100%. Ia, ae faafetai o lenei soifuaga o tatou te taumafai. Tatou te taumafai. A alu alu ua palasi, tu i luga, kafikafi, toe faaauau. Aua o le savaliga e faapena. A alu alu, amuia oe ia, o lea e te maimoa mai, amuia oe pe a faapea na uma lelei le folauga o le 2025, leai ma sau sasi. Amuia la oe, amuia oe fafine uma. Ia amuia foi oe i malolo ma tagata uma. Ae ona o le soifuaga lea tatou te i ai, ia, o le soifuaga e faapena. O le aso e osofia oe e le ita. O le isi vaega e tele ina osofaia tatou o le mea lea o le mole manava. Faafetai si ou uso ia Fuimaono Pinati Williams, lau Afioga i le Gafatasi, faafetai tele. Ioe. Ae faafetai foi ia te outou i luga o le tatou polokalame. Ae tasi lea vaega e tele ina osofaia ma sao mai ai le tiapolo i totonu, o le mea lea o le mole manava. Ioe. Ae te silafia, e le taitai sau le tiapolo faaosooso oe i sou malosiaga. Remember this. Fesoasoani foi mo oe. E le taitai sau le tiapolo pe sau le fili, pe omai uma le tiapolo ma le fili. E le taitai sau lu'i oe pe faaosooso oe i se vaega e te malosi ai. No. Leaga foi la e silafia e le tiapolo e poto, e le mafai ona sau lu'i oe i sou malosiaga. E pei lava aga a le tiapolo aga a laupaga foi lele i tamafusu. O lea ou te talanoa atu au ua leva foi ona ou solisoli tapuleni. Ioe. E le sau laupaga lu'i oe i sou malosiaga, e sau lava sue le mea e te vaivai ai. Your weakness, the most weak part or side of you. Afai e silafia e le tiapolo o lou vaivaiga o le faitala, faataitaiga, example, e le taitai sau lu'i oe i ni meaai foi lele faapea e te ai ū. Leaga afai e silafia e le tiapolo o le malosiaga lea o lau tama o Asiata o le kufa, alofa, e le taitai sau la faaosooso oe i lena mea. Ae a silafia e le tiapolo o lou vaivaiga ma lou vaivaiga o le faitala faatupu, faataitaiga, o le taumuimui. Aua leaga e tatou te mafaufau fua i mea tetele, ae se i tatou amatamata i mea laiti. E aoga foi le tatou tautai ae, tatou afe i le vaega lea, avatu se faamalosi. E te iloa, e le na o oe lea ou te faamalosi, e aoga foi mo au ia. E le taitai la sau le tiapolo faapea mai, o Misa, leaga o le loto alofa ia o Misa, o le a ou tago e faaosooso le loto alofa. Leai. E iloa lelei e le tiapolo o le malosiaga lena. E le sao la, leaga e loto alofa. Ae a iloa e le tiapolo o le malosiaga o Misa o le le lotu i le Aso Sa, faataitaiga. E le, ke vaai la e oo lava i le Aso Sa, ke vaai e avanoa avanoa mai lava Misa, ioe, e avanoa avanoa mai lava Misa i le vaiaso atoa. Na ona oo lava i le Aso Sa faapisi loa. Vili atu Oscar, soli, o lea mo te tietie i le matafaga. O lea ou te faaaogaina le matou, e le ou te le o fai atu e faapea na o Misa se tagata e malosi i le lotu. A o lea ou te faaaoga atu lava e au ia matou aufaigaluega e fai ma faataitaiga. Ke vaai la i ai, e avanoa, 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 ae na ona oo lava i le taeao o le Aso Sa ua te i Misa i le tatagi o le telefoni. Ae vili atu anae, le puli. Ea, e te avanoa ae oso atu e pue le ta, e i ai le puega ata a si au Initia na. Ua o le tele o galuega faapena e omai. Yes, e i ai puega ata a si au Initia na, e fia uso atu le ta o le 9 le taeao. A o le taimi lena o le tau alu misa i le lotu. Ia, nofonofo e a misa, e a ea, sole a le tau sauni i le lotu. Aia, pule a oe ae e 500 na le 2 itula e maua lau 500. Ia, nofo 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 a misa mai. Ia, ia sao manaia foi ia faamisi le lotu. Vaai, e oso mai lava e oso fai oe i le mea e te vaivai ai. A faapea foi o lou vaivaiga o le aiu, tasi lea vaivaiga o le tagata. Ke iloa oe, tasi lea vaivaiga o le mataga ia. Moni lava lau tala. Afai o lou vaivaiga o le aiu, e le taitai oso, e le alu atu faaosooso oe i nisi mea e te malosi ai. E kami mai lava, aua, aua, ai ma outou. Ki na kumu, ki na kumu le pusa aisa. Ua le iloa po o fea a tuu i ai le mea o le mau mamoe, mea o le mau a. Aua, ua faasolo i totonu o le potu moe, ua teu ai mea o kekese. Ah, e oo i mō mea o fatu, e oo i mō mea o kuisi, eh, me whea mai mai Samoa, o luki, o luki karangoa whāraua-i-kele. Ah, me o pepa chips, o ngā mea e lelei, ai e le i ai se soifua malolo, ai matua, ke vai lai ke alunga, ua ngalo nei la ia oe, ngai gofo ku i lalo i le taga alunga, ma o a lau palasi aku, ah, lau, Matua i nguki lili'i, kuisi, chips. Ah. Ua keu, ua oo le mea le, ua oo le mea i lavalava ua mogoki ai kukua koko Samoa lakou. O le a le uiga o lau tala? Mafua mai, leaga e le i ave, o le vaivaiga, o le vaivaiga lea. Ke vaai le e ofu mai lou ofu ua e sau la e galo ia oe, fiu le fagu mogogi, leaga o le fagu lea faatoa faga i le taimi nei. Ae 2 vaiaso, o mimilo i tua o ofu. E 2 vaiaso la e, la e, la e, la e mogoki i tua o le, a, ua, aua la ne i galo o gae, a, la, la le tatou science le, la e, a, ga evaporate le. Ua magu koko Samoa uma ai ma nei ofu. A. Ae e te alu atu lava i so o se fale, ua uma ona faatulaga o le faka lea, o kapoki ia, e tuu ai mō mea ia, o koko, masi, siamu, faasolosolo faapena. O, o tuna foi ia mai, o tuna, o tuna mai Kukuila. Aua a, a sau tatou tuna foi ia, tatou tuna ai e makoi foi ia, ae vaai, fai mai lale, lale, lale i kona kapoki, vaai ka, ai uma mea la i kona kapoki. Ae vaai, a, e oo i nei mea o palolo. E oo i nei mea o palolo e, e, e kuu i le aisa ae ke vai ua ave mogoki i totonu a. Fiu, ua alu ua 2 vaiaso o sue solo le mea lea ua magogi i totonu. Sorry. Ah. Leai o lea ou te talatalanoa, afai o le vaivaiga lea sa i ai i le 2025, kuu. Kuu. Ae a omai nei i luga e aumai challenge. A fai atu foi lau tala, a omai, good morning Samoa, tou vaai mai, o lea ou te aeae i luga o le mauga lea i i. Suli. Ae ola le palolo la e gaga i totonu o le kapoki. A o le kapoki, e le o se kapoki ai. O la e gaga le kapoki lea i ofu. Ua fiu e sue le mea lea magogi ua toe maguleaga foi lea. Tulou ua mafu ma a. Soli, ma le lakuga. Ua i maimau atoa ofu palolo. Ia, ua mafua ona ou afea le vaega lea, leaga a tatou talanoa nei tatou i mea ia fai mai o agasala, o le lapopoa ia o mea tatou te talanoa, oi tatou te mafaufau i ai. Fasioti tagata, mulilua, faitaaga, gaoi foi lele, gaoi tetele. Ia ma isi anoanoai, fualaau faasaina. Tusa pei e tau loa mea na mafaufau, ae galo ai, aiu. Tasi lea vaega e faaleagaina lou tamaliiaga. Moni. Mea lena. Afai o le vaivaiga lena o lenei tausaga, te iloa oe, aua la ne i e faapea e tumau lou aiu. Maitau mai lau tala lea o le a fai atu. Aua ne i e faapea ua sui la le tausaga, o le a alualu ai i lalo lau aiu. E, o le mea foi lea, e alualu i luga. E alualu i luga e le alualu i lalo. Ia, afai sa e aiu feoloolo, tusa e increase. Ua matautia. Ia sosoo ai loa lea ma le mea na, ai uu, tusa ua le, ua le tasi le u, a ua tapo, ai uu. Auoi! Oh my God. Makou, makou i Amerika, le isi, le makou malaga lea na tea nei. Ioe. O ou alu atu loa, ke alu atu la, e i ai le taimi, e i ai le mea na ou alu ai, a la e o uma le matou, ua o le matou aumalaga, a ua alii ia o Elevisi, ua o uma, la e matou te i o i le fale o si ou toafine o Belinda, Aloi. E i ai le mea na o ai pei se latou valaau lia, ae ona e i ai le polokalame na ou alu ai ua ou vave alu atu la i le fale, a ua o uma aai ke ua o i faleaiga. Ae manatua la, matuai maua taitai lava ia ma au e oo foi ia Belinda e le o i o i le fale. O ou fiu e sue ou alu atu i tua, leai ma se papakiu ma mea uma ia na ou after mai ai. Ua ai uma e le aualii o Elevisi, o Aumua, o Toovaea, o Godfather. O ou fealualuai solo. Fiu e sue se, se, ioe. E la i ai mea o mea tuu aisa, tele o le fulisa mea pena, ae le o, e le o sao i lou mafaufau se kuka i le taimi lea. O lea, o lea ou te fia manao i se tama vave foi lele. O ou manatua loa, e i ai la le tamai kapoti na lea i lalo o le fasitepu, tama foi pe se safe room foi lele. Ke la e ou vaai, e molumolu ai le tamai grandson a Aloi. E alu tamaiti tatala, o ou savalivali atu loa, alu atu lava tatala. Lana lulu atu ai ma tala tatala mai loa i tua. Ke vaai ou tilotilo atu, pe se storage foi lele o mea o le welfare. Ia malamalama lelei ai lava le auvaega a le Ekalesia Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata ai. Tilotilo atu, ala! E stack mai faapenei mo mea o tulou o pepa foi ia, tissues, o toilet paper, pauka, taga alaisa, ua ou falo solo. Ioe, a o le poto foi o le tagata lea o Aloi e faapito mai mea ia i luma o le faitotoa. Ma lou vagevagega atu na a tuu ese mai isi pusa ia, ma lou faloga atu na, kauga pusa pisupo. E kauga pusa pisupo e kakia mai tua, ma tuna foi ia mai Amerika, mai Kukuila. Ia, na ou faatulou ai isi puka, i pusa pauka, a, kama pusa pauka ma, ia, sau oe lea i i, sau le, le taga pepa toilet roll lea, sau i, ku i i. Ia, sii mai isi, sau oe le taga falaoamata lea i i. Ae ou maua atu lava, e le i siia mai la. Na tatala ai lava i ina, ioe, sasae lelei lava i ina lona mau ma le lima o tama sese i pisupo sau ma, a, ia faafetai tele lava. O au lava lea, a, o le mea lea tou te maua o le tou sosola tou te o i le faleaiga ae tiai au. Ia, o le a matua fai lou ivi i i. Ia, e, ou te le o fai atu la faapea na aiu, ia leai, na ou foi mai lava, a, fai atu, ia, Aloi, ia le tofiga Belinda. E sau la takia kini apa ma mea uma. E ui la o au e leai se aiga gae ai a faapena. E fai atu, ia, malie oe le tofiga. Ua matuai ou faaaoga ma ua mole lou manava. Fai mai, ae ou te fai atu o lou sue ma le au i tua a. Fai atu, ioe, ua leva foi ona ka suesue mapu mo ka pele mapu i Samoa. Ia, o le uiga o le faamatalaga, a, e leai, na ou tilotilo lava pe faaali se leai ma se Belinda e i le loto alofa na o le teine. Fai mai, e, ioe, o mea uma na, ae fai mai, faaaoga, faaaoga, ae aua ne i iloa e Tuivasa. Fai mai, aua ne i iloa e Tuivasa. Ioe, aua o le eseesega o matou ai, tusa o matou o au, Godfather, Sauni, o ai foi. O matou na o le ai foi lele na o le tatala lava ai tuu. Ae o le mafuaaga na musu ai loa e Tuivasa, aua e eat and take away, na maua e se tui, ai. Kiga le tele o le pisupo i Ausetalia, e kokofu mai koga o le akupau. Ia, o le mea lena e tau o le soai lelei, soai foi lele malamalama e. Io. Ia, malo le onosai. O nai tala e manaia e malie, ae faatoa, aua o le isi tagata, sole, o le matua, a, ua keu totonu o le moega ma mea e momoe ai mea o meaai, vaai, tuualalo lea o le a avatu. Afai o e faafofoga mai i le taimi lenei, alu e toe aumai uma lava meaai. O a uma mea na e keu i totonu o lou potu, aumai e ave i o i le kapoti lea i luma. Ioe. Alu, alu e aumai uma i fafo, ave lelei e tuu le mea na fai e le papalagi na. Aua o tatou i Samoa, e leai ni tatou, e leai ni tatou mea faapea na o, o sikaili, o tatou ia na o le fakaipu lava i tua. Ioe. Ae afai o e faafofoga mai, ae o la e ia te oe le seanoanoa'i o le koko Samoa, o mea faapena, a e oo i pusa, alu e aveese mai, aveese nei mai ia, ae ave e toe tuu faalelei i luma. Ia, lena, a, o nai lesona lelei. Aua ai ne i faia nei mea ma, ioe. O le isi vaega e tele ina ou matauina, e i ai lava uiga foi o tatou e omai lava mai Samoa. Se i fai atu lau tuualalo lea. O mea ia na ou matauina i mea na ou fealuai ai. I nei, i nei, i nei i Niu Sila, aua le popole outou i Amerika ma Ausetalia. O tatou, se o lea ua tatou i Niu Sila ua tutusa lava meaai e ai ai le tagata e nofo i le falemotu ma meaai e ai ai le tagata e nofo i le fale housing, nofo i le fale o le Malo, nofo i le fale rent po o a lava. Ae i ai le mea lena ta te vaai ai, a mea la mea fai tele a ekalesia o faalapotopotoga. Sole ia le isi tagata alii e faale e ugale uma lava lau lua i le taavale. Ah. Ioe, o le isi tagata e muamua alu ave lana ipu i le taavale. Alla o lana ipu. Faatoa sau ai lea saofai ma ai. Lai, o le uiga o le toe faamanatu, lea ou te fai atu, e mataga ia o ngā mea. Se o mea ngā sa tatou faia i Samoa i le lē ʻaʻuʻaʻu ma le lē lava o le faasoa. Ailoga e tatau ona toe i ai ni tagata e aai ma lalau i lenei taimi. Fai atu ai foi. Leai e le afaina le tulaga foi lele, la ua toe fai mai le MC, a, faamolemole toe omai e avatu. A o lea ou te talanoa atu o tama foi ia na ona tatala o le avanoa, aemaise la tatou taumafataga ua buffet i nei taimi. Sole. O le siga na tatala o le avanoa sau a fai a le ipu ke vaai ua le mafai ona laa. Ae laa mai a misi le nofoa sa nofo ai. Ae alu sao i fafo alu faatea i le taavale. Faatoa sau loa lea. Really? E le tatau ona toe maua na uiga. Moni. E le tatau tuu le gao meaai lea na omai ma tatou. Leaga foi a sala i le gao meaai sa i ai, ona sa le maua ni mea. Aemaise lava tatou ia, o au ia e faapena. Na ou ola ae i se aiga e leai ni mea. Ae peitai o lea ua tatou o mai, o lea ua tatou i atunuu, oka oka, sole a le mea lea ta te fai atu sole, ua tau le faia la e tiga, sole a ua tau mamafi ai tatou tama i le mea lea. Sole, sole, ioe. E ai na ona ou toe fai atu faapena, e leai lava moo i liu o vaa. Ae ou te ofo au, ofo au tatou ua tatou ai steak, ai steak le palagi mau mea. Oka foi ua kale lava foi ai steak. Fai taugofie nai la la atu ma lau $10 e maua ai lava lau steak $7 50 sene. Ae o le mea lea o le fai ma lalau foi lele i le taavale. Oka oka. E na vai lea na uma lea na lau lau lau. Sisiga solo. Ah. Ia, na ona avatu, avatu faapena, avatu faapena. O le savaliga lea e tau ke tapena, lea e tau ke tapena. Ioe. E avatu ai foi nale. E, o le isi mea e tatou fai alofa foi i nai aiga ia e faia i latou faamoemoe. Ia, aua a uma o i la, na uma loa lea ua le lava nai tagata ia lea i totonu, lea na, a, lea na cater ai le faamoemoe. Fai atu ai lau tala, ua le lava nei la, ona o loa lea ma fai tala fai mai, ia, po o le a le fia mananao e fai la mea e le lava meaai. A o ai na mafua ai na le lava meaai a le aiga? A le lava ai meaai a le aiga, e toasefulu lou aiga la e faatali mai le fale lea ua e alu uka uma i le taavale. O lea ua aai ai le toasefulu e le o valaaulia, a lea ua le lava le toasefulu o lea e valaaulia. Oh my God boy. Ioe, fai atu ai foi, tuu ia. E le aoga le lalau o oe o se gao meaai ma se mea faapena, e le lelei na mea. Ke ofo foi a e fiafia a o fai atu ia leaga o le figega o mea a, ai ia la o le tamaloa gao ai, aveese. Aveese ngā mea. Kākou lea ua i atunuu i fafo. Kākou lea ua i atunuu i fafo ua tatau ona tuu nā mea. Ou te le fai atu a mea ona o Samoa ia, leaga e alalau i Samoa leaga e faapena e, koe pau lava o se taimi e maua ai sina meaai a lea aiga ma mea faapena. E i ai fautuaga e poupou ai le tatou savaliga. Ah. Tatou tatou o le malologa, o lea ua tala itiiti le afa o le 4, ta le 5, o le tatou faatalanoaga muamua o lenei tausaga ma le Afioga i le Alii Palemia o le Malo o Samoa, le Susuga i le Laauli a le Malietoa Leuatea Fosi Schmidt. Le ta o le 5, o lea ua tatou taimi faatasi, a o lea faatoa afa, tea laitiiti le afa o le 4. Tatou o i le malologa. Foi mai. Faafeiloai le susuga ia Godfather. Kasi la lea tagata a ou vaai ae mao i mea e fai. E fai sina aga tamai plate e tausami. Ae na ona uma lava, alu loa. Yes, I've seen it. You know, e pei na ta fai atu, sole au isi sole, oh God. Nga o i totonu pei o le savavali a faifeau, ae omai fafo pei o le savavali a waitress. Ala, ola le ala nga puaa ma mea. Ka ko le malologa, a foi mai, faafeiloai ia Godfather i luga o le polokalame lenei vaega o le afiafi. SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high-quality steel, metal and roofing solutions. Colours inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our fala and tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colours to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business or community project. Built to handle the sun, salt and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your number one choice. Affordable Funeral Services. Le fale maliu o tama whanau Samoa i totonu o Aukilani, Niu Sila nei mo oe ma lou aiga. Ioe, Affordable Funeral Services, le tali mo taimi o tiga o le maliu ma le oti. Afai e faafesootai mai le numera 021 869 810, ona matou o atu lea i lo outou maota, tatou te talatalanoa mo se tau faamama avega mo toe sauniga o le pele ia te oe. Faafesootai nei loa Matagi Amosa i le numera 021 869 810 po o le Facebook page Affordable Funeral Services. O le nofoaga muamua mo pusa maliu teuteuina i mamanu faa-Pasefika. Faapea so o se ata po o designs e atagia ai lo latou soifua matagofie ma le aulelei. Faafesootai loa le 021 869 810. Affordable Funeral Services. Hey, have you signed up with BlueNet yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BlueNet, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautai A'e, Breaking Waves, and Sports Talanoa. Your BlueNet subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BlueNet today. Taimi o le uati lea ua toe 20 minute ona tā lea o le itula e 5, tā le 5 pei ona fai atu. Ia, tatou kolosi Samoa i le uluai faatalanoaga o lenei foi tausaga, ia, ma le Afioga i le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa. Ou te fiafia faailoa atu, ia, o lea foi ua susu mai ma tala mai aao, afio mai foi. Susuga Leleiataua, ia, o le tama faasausau, paia aua Toafa o Alii, alo o le Malietoa ma le toalua o Tulafale. Ia, aemaise foi o le mamalu o le Fale Amanono, malo le pale, malo le folau i lenei aso. Ia, lau susuga i le Taitai o le ta polokalame, ia, lau Tofa Vaimalae, po o lau fetalaiga foi. Ia, faafofoga mai a Samoa po o fea lava o lo o e maua mai ai. Ia, lea ua uma ona faafeiloai tatou polokalama, ia, ae faatalofa atu i le agaga fiafia, ia soifua maua ma le lagi e mama. Malo faafetai, faafetai le agalelei o le Atua. Vaai atu ua e te sau fiafia, a, pei o le sau a le manu foi lele fai mai ua sausau fialele le manu, a. O le a foi le maguga, e lago lava foi le maguga. E fialele le manu e. E sausau fialele le manu o le moa. E mo fialele a si moa. O gafi o la e koa lea ua e talanoa i le moa. Ai ua taugofie o le moa. Faafetai sole ua talanoa mai tagata i Samoa i le a sa alu foi faapitoa nisi o faleoloa. Ia ae faafetai o la e e fai ma pau maualalo sole le pusa moa 35 kālā. Ia atonu pe au siisii i nisi taimi, a o latou foi faatamala, a, ia e le faapea la nofo fale faatau 35 kālā. Pe se special e sa alu ono vai atu i komeni a nisi o le special a mau. Pe a faapea sao, lea ou te quote mai lava au ia i tala a nisi ia na o faatau. Ae ou te le vaai atu lava o tusi mai se article la. Na tusi mai se article le pauga o le pusa moa. Leai mo se isi. Na o le siiga o le penisini. Na o le taugata o le suauu lea e tusi mai. Siiga o le penisini la na sau ia ma le suauu. Ia ma le taugata lava o le soifuaga la lava e taugata le soifuaga ae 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 taugofie le moa. O le ai lava lea e tele ina tatou vevesi ai. Ae ke tau mai, o lea ou te talanoa ai, a, ua tau lou, ma, lou mafaufau foi lele ona o le tulaga lea i faiga ai a tatou. Te iloa e te agree i lau tala lea ou te fai atu ai, a, e i ai lava tagata ua fai ma latou masani lena mea o le, o le muamua pei foi lele lau muamua le fale faatoa, a. Oi, o le mea lena lea na e agai i ai. Ia, e sao ai. O le mea sese mea lena o le muamua lau o le taavale ae, a, e pei la e foliga mai i ina o i ina la lea e mafua mai ai le faaletonu aua ia o nai aiga foi ia e faia le kuka, ia o la e fuafua nai meaai foi ia latou foi o lo o mo tagata o lo o valaaulia aua e o le totogi e base i luga o tagata valaaulia. Ia te au ia, e le afaina le mea lea o le, o le valaau mai o le MC, ia lea ua totoe le Totoe, omai loa. O loa e fue le upu o le latou ma ave i le fale la ua i ai mea o totoe. Ia po o sau taumafataga foi ua fai fai ua ua le ua le maea, ia alu ma ave i le fale. Ae sese tele leaga ua vaai soo, e sao ai oe, ua vaai soo tele i le mea lea o le o e lau, e fai nei au i luga o le laulau fai mea, ona muamua lea lau i le taavale. A, e o, pe ave 3, 4 ipu e o i le taavale. E avatu la ua toe omai, a o la ua au muamua, tusa o muamua teu mea i le taavale. O le uiga e ala ai ona fai atu taita, o le, o faatu o lea ua tatou i atunuu e ai steak le, a, le mauoloa, e ai steak foi le penefiki, tulou, ua faaaoga terms ia. Fai atu e le ai, ia, o tatou sole e sea. Ia, ae afai o se ua amio ai, ia, ua tatau ona fai se suiga o lea tulaga ma. Ae le sao la lea ou te vaai atu pei o le special a Mau, Jan Mau. Ia, e sao lava la. Lea e i ai le $35 i le pusa moa. Manaia. Ia, o i, o le, na ou alu anei i le leitio moa, se manatua o le tapena foi le barbecue tele a le susuga a Mister Falai. Ia. Ia matou atu laia o le kio moa. Manaia, ala, ia o le tau o le pusa moa la e $65. Ia, $65 Niu Sila. Ia. Ia, 68, e depends lava i kilo, 10 a kilo, 12 kilo. Ia, e depends foi po o se kama foi ua aumai ua uma ona aveese le ivi, tulou. Ia, taugata atu lena. O le 168 le pusa moa taugata lea e i ai. Tama la na o le vae atoa ae sau ua already bone. Mea atoa ua uma ona fai. Ia, ae e leai lava se eseesega o le tauga lava o le pusa moa. E le faapea a uma ona bone le vae ona sau lea ua pusa, ua pusa a, ua pusa i'a. O le pusa moa lava o le pusa moa, ae 168 la le tama na. Ae fua la i le tau o le pusa moa na, 168. O le kalakala i le 300 a. Ia, pe ae fua i ai i kālā Samoa. Ia, mea la lea, e le tatau ona Ona foi lele tatou foi ia a o o sui. Fai fai sau e pa moa. E le se kau o le moa. E matua e matua lelei la le sefe tele la le sefe mai ia oe pe afai lau oe pa moa. Ia, ma tulaga manatua le faanaunautaiga lena ina ia ina ia i ai uma au oe fua faaeleeleaga ma lau ma au fagaga ma tulaga faapena. Ou te le iloa po o le a le umi o le special lea, po o le mea ua maea, po o le mea o lo o faaauau pea, pe ua uma foi. Ae faafetai i nai kamupani, ou te iloa foi ai ona ua tele le sapalai o le moa la e tupu. Ia. Aua e pei e le teitei faia specials ma tulaga faapena. Ia, malo le tauatai. Ia, o a ni palu o lenei aso? E palu lava o le kapeagaga o le fanua vaeane le faafofoga mai le atunuu. E foi le vaega lena o lau o lau o lau goal i lenei tausaga. Tai 2 itula ia fai nai faatau o le vaiaso ia. Sau foi lea sauni po o a ni mea e tatou te feiloai ai ma le afioga foi i le Palemia. Ia, fai mai loa. Lena tonu lava. Ia, faafetai i le Atua i le malosi, faafetai foi i le ola. Ia, ua mafai ona toe taitaiina mai le soifua, ia, aemaise foi o le, o le ola i toatele o tatou foi, aemaise foi luga o le tatou polokalame. Faafetai foi ua toe faafoisia le malosi i nisi foi, ia, e le taua outou suafa. Ia, ae sa maua tala sa feagai ma gasegase. Ia, o tatou a afea i le mai ma e le o se mea leaga lena mea. E i ai le taimi ia a faatamala le tagata, ia ua afea foi ia i mai ma tulaga faapena. Ia o isi foi mai o mea oso faafuasei. Ia ae faafetai o lea ua maua, ia o lo o toe faasolosolo manuia le isi foi. Aemaise foi le uso ia Tuivasa. Elvis, ua malosi le koe. Malosi. Koe foi koe aku koe fai mai ia. Ioe. Ia faasalalauga a le uso. Tasi lea vaega ua tatau ona ave i ai le tatou faamamafa foi o lenei tausaga, e oo foi ia te au ia, o lou soifua maloloina. Ia, aua ou te iloa lea tou te silasila mai i le susuga ia Godfather, ia Leiataua, ua malosi lava le tamaloa. Ae vaai outou i ai. Ae o le faataua, o ou vaavaai atu nei i le polokalame a si ou uso ia Mau. Ioe. O, ou te le o iloa po o le a le uiga o le saunoaga a Mau, po o le mea sa mai Mau pe a. Na e tau maua se tala? Ia aua foi mai lava i taimi uma, ia lea ua lelei ua. O le mea pito sili na ou ofo ai i le aualii ia, a faasalalau mai nei la vai o le Asia, Faku a faasalalau, ia, e i la le kākale ua ou vaai atu ua aoga i ai o sila. Ia, ou te le o iloa po o le mea o igo e sila le Asia po o i ai se isi vai o igo e sila. E le isi vai na igo e sila. Lea pei ua lusi mai sila. Lea pei lusi mai. O le ala lena. O le vai o le ola e faapau. Ae, o lea ou te vaavaai atu au i le susuga ia Mau. Ia, ua ua tatau na, a, afai o le o penifiki ia o le o le Asia. Ae se i fai atu lau tala, tulou, e le, e le o se, e le o se a mea o ou fai atu o se isi itu. E i ai isi tagata e omai promote mai vai. Sole ao tino alii e le faifai i lalo alii. E fiafia faatau ae musu ai. Leai tulou. Ah, ua ou fia vaai lava i se vai foi lele. E sau ma se tagata na ou vaai muamua ai, oka oka se tino. Ae ou toe vaai atu ga ua winti winti ua paee. Ae faapea mai loa o le vai lea. A e le paee ni sini vai. E o le mea la. Vai o kokoga e faalelei kokoga. Oh, ui ngā le wha... Ai whawhea la ngō kai ua lelei o kokoga pe awhai o le ae whaakikeleiga le la. Te wharongo kau e malosi. Ah, ua i ai suiga o lau wharongoga. Oi, o wharongoga, a o le size o le kingo la e. Kingo ia e ese la le mea whai tama. Ia, ai la, e sa sili ai la nga whaingoa mai. Ah, o vai o wharongoga. Ia wai, e tele o taimi e... Ua ngai lelei i faalogoga. Whai faalogoga la, kilia lou mafaufau, maia o kokoga. Ia wā wha koe waranga lau ringa e ingo le vai e ingo e pūloku, a. A No, ia. A vai ake ke leo eseesega. A. A le pia kau leaga i le ulu o le akau. Aiga e kuila e pa mau mau feosina malolosi. Ia kakala puloko aiga e pe ua kili. Aua e tasi la le tagata ou te vaai ua ou vaai le tele foi o le suiga o lona soifua maloloina. O Tuilaepa lea faafetai sua. Ia ngā, o la la sea la. Oh. Oi o le asea. O le asea. So o lea la a igu ai la faafetai sua pei e lusi. E lusi. Le ngā. Ae a igu ai ia mau pei se pa. Ai, ai se matua le make sense a la ia au le koiga mea. Ua leaga ua tele le suiga i le tino o le uso a susuga foi ia i le uso alii a le Malietoa Tuilaepa faafetai sua. O le isi foi la tagata lea ou te vaai atu ga e tele ina ou vaai atu e fiafia mai aumai le asea a o au vaai e pei e le o i ai tele lava se suiga o faia i ai le asea. O Tupai. Ia faafefea lelei pe afai ko na o le ai palolo ai palolo. Palolo kuikui, palolo kuikui. Tusa ai faatolu le kuikui, ai faaono le palolo, ae faatoa ai mula se. E le e le ia ngā ou fai atu. Ah. Ia. Ia lea la faafofoga ia mau. Ah. Mai vaai. Ua ou mai i le omai o tatou fans ma fafaga au i faleaiga. Oh. Ia, sao la mau. Oh, leai la. Blame la. O ai foi la ka blame le alii lea o Tuiloma. Ia. Blame Tuiloma, blame ia ia Anastasia ma Mark lea faatoa ese mai Samoa. Tusa la e Ioe. e le mafai e Mao ona keke'e ia manaoga pe a ono valaau mai le tino. E le mafai. A E le mafai le valaau mai le kama. tino ua fia ai, e le mafai e Mao ona keke'e. Ah, e le mafai. E vaivai le kama ae malolosi ona lagona. E vaivai, vaivai lona lagona. Lai kusa kusa. Kusa e vai e vaivai lai kusa e vaivai le kama. E keke'e ona lagona. O le saoga lena. E valea, e valea e keke'e ona lagona. Ia. Kusa e faavalevalea e E keke'e ona lagona. Ioe. Ah. Ae poko. Ae poko. E talia faaaloalo. Mau, o lau kama lea, e le o lau kama lea, e ua e ke, e fai ai foi polokalame, e ke gofo a siisii mai lau kama lea. Ia, lea la ua e faafofoga mai o, o le, ua sosopo, ae a, ae a Sila, e sosopo lagoga o Sila. E, o Sila la, a, e lagoga faasoloatoa. E le iloa e Sila le mea e gata ai lagoga. Ia, o Sila, ua matua, uso Sila matua le kapasa, ua le faatuaoia lagoga e maua i vai nei. Kasi ngā e ko unga ngai o le le iloa. Ia, Le iloa mea gata ia ia lagoga. I Sila, ia, ia Lupa Sila. Lupa Sila. Ah, pe ua confuse le ia lagoga o le kama. Ua fiu ai foi ia faletua. A ua ia fimo. Ua fiu ai foi mo. E pei e pei e faalogo ia manatu lelei. Mai e alofa kere le kama. Mai mai o mau ma Sila e alofa kere kama ia i mea ai. Oh, ke iloa la oe. Leai la. O le gaugauga o kama ia aua ne i ai se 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 maau E, e maimau. E maimau. Ia. O le saoga lena. O le sao la, a. O le, o le gaugaukai foi lele, aua ne i keega. Aua ne i keega se mea. Ioe. Kusa pe mai pe o ke aua ne i keega se mea. Ia. O manatu lelei la, ua kau feoloolo manatu lelei nei taimi. Talu a na tietie kalako. Elefage. Ma kalako. O lioga. Kamela. Ma kamela. Ua, ua, ioe. Ua kele lava foi le suiga. Ae i ai le isi magu na na ou vaai atu na, ua, ua ou fesilisili i Dubai. Pe aisea ua le mafai ona faatiatia le tama i sofanua a ua avatu ave i kamela. Ae fai mai, pe e sofanua. Ia, a le pe le mamafa. Fai mai, fai atu le faafofoga a le atunuu, tusa ua, fai mai e faaoso atu i luga o le sofanua. E solofa E solofa i luga o le sofanua. Fai mai, pau lava la magu ia e mafai ona avea oe, na mo mea ia o dragon, o kamela. Elefage. Elefage. Ia, pau o kama ua e. Pau o kama e mafai ona gafatia le ituaiga mamafa le. Ia, alofa atu i nai uso. Leai, o le fautuaga, ua laga fai mai mau i lana polokalame lea na fai lana e vaevaga ane mai. Ou te le i fautua atu ai ia ia. E faamea faapea e avatu sau fautuaga ia ia e tau faalusi ma, a. Mai mai e vaavaai, ou te le iloa pe alofa lou uso lea ia au. E le i fautua mai le la tausaga a mea e tau faalusi lou tino. O lea la la ave i ai lau fautuaga leaga lea na fai mai. O lau fautuaga, aveaveai ai pea le mea na ua i ai. Aua toe tuua. Se o oe se pei se pei o oe a le na tau lualuagia lau tala lea e fai. Nei o mo tuualalo e. Ia, o le e uma foi na ave sau tuualalo a leaga o lea ou te fai atu. Mau, aveaveai lou talimalo lelei. Ave, faaauau ai pea. Aua ne i tuua se avanoa e alu. O a uma avanoa tetele e maua i faleaiga, mea faapena. Kofi. Ia ave la sau e fautuaga. O lea o lea ui atu ai fautuaga. Ave la sau a. Aua aua ne i e misia se ioe. Leaga aisea, e le faigofie foi lau galuega. Afai la e maua sina avanoa e toe ifo ai le fui, leaga o le uiga ia o le upu, ia ifo tonu le fui niu le a? Lapalapa. E lena. Atonu. Fautuaga la na mo le susuga ia Mau. Kulisi e, ok ia kulisi. Nei se mea Ou te le o malamalama po o fea tonu le lalolagi le soifua i kulisi. E uma loa, e uma loa ka feagai ka uso ia. Ka olo le malologa ua ou te iloa la ua maua ua a a ka le lima. O Fonoti Turisi, ou te O le lagi, lagi sa kua tolu nga nofo ai e kulisi. Arogo ia mau, e whakari au se fautuaga ae kuu mai le kuunga mau. Leai, o le kulisi, o Fonoti, faafetai mo, o Fonoti ou te le o iloa ia Fonoti. Ou te, ou te le o iloa po o le mea tonu o silafia e Fonoti o lea ua tatou i le 2026. E le i suia le kalega Fonoti, na e ia Fonoti i le 2025. Malo i faiva, malo le faatoatoa. Faafetai uso a faasalalau, ia, mo outou faiva foi. Ia, e le faigofie la outou pitolaau. Faafetai i tou evaevaga. Ioe, o tou te faamanatu, ia, mo outou faalototele, faafiafia. Ia, tatou paaga. Ia, aua o eva i i, e so o se mea lava e eva solo ai tatou paaga. Ae faafetai tele i la outou foi logologo puialii. O a mai le tauso Saveali. O e koe Leiataua. Ia no lou uso le Leiataua. Malosi lava Saveali i se mea o faaletonu o le tauso. Ok ia, e le o gasegase le uso po. E mai gaga la lena. E mai ae pei e musu, e musu e mai. E pei e ngā, e pei e mai ae musu e pei e mā kau mai. Ia, momoli atu alofaaga. Ia, mo susuga foi a Leiataua Savea, ia, outou foi polokalame, Tanoaava aemaise foi o Gagaifofaiva. Ia, ma nisi o uso a faasalalau, Taito, sa, ia, Taito, ia, Taito ma le susuga foi ia, si ou uso ia Tavai, Meni ma le latou foi. Le latou vaega i le taeao. Ioe, le latou breakfast show, malo foi le tautua. Ia, ma nisi o tatou alaleo, au kama o Lalakoa la i o i Sini Ausetalia ma le vaega. Ia, ka kama Matalasi, o aku sui le polokalame o le aumai i avatu a. Ia, Matalasi. A kau maua i o i le aumai. A kau maua le isi mea e oso le isi. Tusa le faigāgā o Pese, ua Peseta, a o Pese. Ioe. Faigāgā a kau maua i o, me'i mai i. Ia, le ala la ngā ngā whaingoa i roa nga polokalame lea, langa a, o le aumai, auvatu. Momoli atu alofaaga. E aemaise foi o le uso ia Pinati Williams. Matautia le fai pese lea ua i ai Pinati Williams i luga o le tulaga o le AI. Sole, faatulaga o le o pese ia ua Sau nei le AI. Sau le AI. Ah. Matautia, ah. Ah. Misa, a seki loa kākou i Samoa. Keep an eye pe le i a faamanatu atu ia le taimi lea ua ta tonu le itula e 5. Ia. Ae sa ou talanoa i le AI. Na pau lava le lave o le mea lea i lau tilotilo, o le matua off lava o le faaleoga o upu o pese. Nga, E le o le uiga o le faaleoga. Ioe. Ia, manatua mai o AI nei o mo mea o palagi foi e le i i ai ni tatou AI Samoa. Ia, a faaleo mai a o le manaia ia o taga o pese palagi. A ka a sau ala pese palagi ia matua tauga. Ae o le uiga o le faamatalaga, o le na pau le popolega o nei mea o AI ia te au. Pe a i le alu le alu ai nei le lalolagi. So le e mafai ona fai e le tama le se mea e le i tupu ae tuuaia ai ka ikali. E mafai lelei lava e tama ia ona fai le mea. Aua e, the moment e uma ai na install i totonu informations foi lele, ua maua e tama ngā foliga o mea uma. Ku i ai lou history, ku i ai lou background, e sau uma. Sole. E matautia lea ituaiga mea. O lou popolega foi, e ese le manaia i le makamaka, a o lou popolega pei o le a aveese ai le original mea ua masani ai tatou. Ua tatou le iloa po a tatou i se ata ua tatou mafaufau po se AI po o se mea moi. Ma e oo foi la i mea nei i news ia e sau mai fafo, aemaise lava mea ia e fai mai Amerika, a. O le mea moni foi ua ta le iloa po pe sao, po o se tala sao a Trump le mea lea na fai, pe se tala faatupu, pe se mea moi, pe se mea le moi. Ioe. Ka te tilotilo faalelei ma make sure po se AI po o se mea foi lele. O le lologa leaga lena. Pei la tele tatou taimi e siaki ai po o se mea moi po o se mea pepelo. O le leaga lena o lea ituaiga vaega faapea, faaeteetegata. Aua e oo foi la i le aufailauga lea ua i ai nei i le isi au uoli foi ia lea e sasa mai lauga faapapalagi ma fia pick i mea o upu sao ai lau tama o Asuelu, expensive words. Tele o le au lauga mai luga o le AI lea ua i ai solo. Ia. Tele ia o CEOs, ACEOs, o a uma isi ituaiga ka. Ia ua matua fesoasoani lava le AI ia i le faiga maiga o latou lauga ma mea faapena. O le leaga o ia mea, ua le sau sao ai i lou mafaufau ma lou loto ma le lagona e te tautala ai. Ia vaai la i ia pese e sau nei i lenei taimi, a. E manaia ia o le fakolega o lau tala, ae tau loa upu, a ua ua. Ua sese loa. Na o lo ka fia maua o le, o le ai, o le AI sao ae. Ia, fai ma le poto. Aemaise lava tulaga o musika, o isi lava mea ia e le afaina. Ia, ae vaai se isi fai fai vaai atu o la e la e savali la e fai mai lo ka o ka ika la e kaikaia le osofaiga i Venezuela. Ia hoi la le. E fai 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 la ka ke faka ba ko mo ula ka ke ngoi mo faleoloa. Ai sao a. E sao. Aua e ke iloa e. E sili ia le ka predicting o le mea lea. Yeah. Manu e le i kupu. Aemaise tagata ia le fiafia ia taua le ta polokalame. Koe kiki nei ka gofi fai ni AI e faagaoi taua. Ka kula ka gaoi se bang, Yeah. ka gaoi se mea. Tatou lea e sili le vave taua. Ia na tatou vaavaai loa lea ma outou silasila. Le a se taimi e kupu ai lena mea. Koe kiki nei ka vaai atu nga la ua kai Samoa ae ka ke a ku se ku se ave nei taua e le AI ka ai ai mango i Samoa. Ua laga atu leoleo e raid kāua i se mea lea ka tupu ai. Ale nga e sili ai le faapea e uga sau se isi AI. Sorry. Ala o laengi a ua arrest kāua e pusa moa mo aisa aisa ma mea la fakoe foi a. Ua maua kāua i le malae vaalele. O itu le leaga ia. O le a tatou o atu le malologa, leaga o lea ua tea laitiiti le 5, se i taumafai atu e toe fesootai i Samoa. Ia, po ua maua se tatou fesootaiga ma le Afioga i le Palemia. Tatou atu le malologa, ia foi mai loa. Ia, ona tatou kolosi loa lea i Samoa, aua o lea ua tatonu, tea laitiiti le itula e 5 i lenei vaega o le afiafi. SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high-quality steel, metal and roofing solutions. Colours inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our fala and tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colors to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business, or community project. Built to handle the sun, salt, and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your number one choice. Affordable Funeral Services. Le fale maliu o tama whanau Samoa i totonu o Aukilani Niu Sila nei mo oe ma lou aiga. Ioe, Affordable Funeral Services, le tali mo taimi o tiga o le maliu ma le oti. Afai e faafesootai mai le numera 021 869 810, ona matou o atu lea i lo outou maota, tatou te talatalanoa mo se tau faamama avega mo toe sauniga o le pele ia te oe. Faafesootai nei loa Matagi Amosa i le numera 021 869 810 po o le Facebook page Affordable Funeral Services. O le nofoaga muamua mo pusa maliu teuteuina i mamanu faa-Pasefika. Faapea so o se ata po o designs e atagia ai lo latou soifua matagofie ma le aulelei. Faafesootai loa le 021 869 810. Affordable Funeral Services. Toe faatalofa atu i le taliu mai o le polokalame malologa le vaega o le afiafi. Ua 6 minute ua tea i le itula e 5 pei ona fai atu. E ta le 5, ia ona maua lea o le tatou fesootaiga ia ma le afioga i le alii Palemia ia o le tatou atunuu, Susuga i le Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith. Faatalanoaga amata o lenei tausaga fou. Ia, lea ua maua le tatou fesootaiga. Mea lea, faatulima ma ofo alofa, faafeiloai atu. Pale maia lou vaafolau lau Afioga i le Taitai o le Malo, le Taitai o le atunuu, lau Afioga i le Alii Palemia. Ia, o le Susuga i le Laaulialemalietoa. Manuia le tausaga fou. Malo le folau. Afio maia ma tala mai aao i luga o le tatou polokalame. Manuia tele le tausaga fou, manuia foi le Kerisimasi i lau tofa le Vaimalae, Asiata ma le tatou polokalame o le Tautai Ae. Faatalofa atu foi i lenei itula o le afiafi i lau Afioga i le Fofoga o le Polokalame, ia aemaise lau soatau, Susuga i le Leiataualesa ma le tatou Televise Faasalalau. Faatalofa atu foi i le faafofoga mai ma le maimoa mai i si o tatou atunuu. Samoa i tafa e fia o le lalolagi, Samoa nei ma atunuu mamao. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo i malu faale-Talalelei, tainane foi mamalu faale-atunuu. I le fitu ai lenei valu lenei o aso o le tatou savaliga foi i lenei tausaga fou. Malo le soifua manuia, talofa lava. Tatou foi faatalofa i le agalelei o le Atua, lea foi e susu atu le susuga i le Leiataua. Manuia le tausaga fou, lenei foi tausaga 2026 ma savaliga. Vaai lava sulu o le tino, ia, o lo o pula ave tafaivalu o le la, aua lou soifua laulelei. Ia, aemaise foi lenei aso fiafia o lo o fai malologa i tulaga o le Kapeneta, ia, ma le Malo, ia, faatapena ai mo le toe amatalia o galuega i le vaiaso fou. O a mai aso fiafia i si o tatou atunuu, amata ai, ia, i lenei taimi lau Afioga i le Alii Palemia. Ia, o lo o manuia mea uma. O lea lava e faagasolo aso sa tupoina o aso malolo o le tausaga fou. Ia, ae i ai lava le talitonuga o lo o faagasolo pea galuega leaga e le uma lava galuega faatino. E foi faatoa ese mai nei le ofisa nai minute talu ai nei, taunuu mai foi i le fale e faavasega nisi o fuafuaga. Ia, ae o lo o faagasolo pea le malologa a le Malo pei ona i ai i le 2 vaiaso. Toe pau lenei o le vaiaso, ia ona ae uma mai loa galuega i le vaiaso fou i le aso 12 o le masina lenei o Ianuari e amatalia ai galuega mo lenei foi tausaga. A o lo o manuia mea uma. Malo faafetai. Ia, o le a avatu le susuga i le Leiataua e, ia, e amatamata atu ni nai, aua ou te iloa ua leva ona tapena le ato le api o fesili o le, ia, o le la tausaga ma lenei foi tausaga. Ia, Leiataua, sau saunoaga. Talofa i lau Afioga i le Palemia. Malo, malo le soifua manuia. Ae le i fai atu Aiga se i le tai. tala e muamua lava ona ou fai atu, ese lou onomea i lou seiga, so o se mea lava e te maitauina lava oe, e fai lava lou sei lea. E i ai se uiga o le sei pe o le manaia aua e ese lou onomea, fetaui leai se isi. So o se mea ou te vaai ia oe e fai lava lou sei. Ia, ua iloa foi o tu manaia faatulafale. O le vaitau nei leaga ua toatele le vaega foi o le tau o le pua ma lafo. Ia o tatou e tau ma sei. Ia aemaise o le amataga o le tausaga o lea foi tatou te i aso fiafia. Ia e faafetai viia le Alii o lena e manuia oulua. Malo. O lea ua lakalaka mai ia le amataga foi o fono ma mea faapena, e mafai ona e saunoa i le faasologa foi lenei o Tulafono o le Fono a le Maota, ina ia, aua o le mea la lea e tulimatai, e tulimatai lava e matou uma ia taimi ia. Nisi o taimi e le iloa e matou po o a Tulafono ma le faagasologa o fono ia i totonu o le Maota. Ia, o le taimi lenei o lo o loma ia tulaga o le faapolokalameina o le fonotaga i le tausaga atoa. Ae masalo e ae loa galuega i le vaiaso fou, ia ona tapena loa lea o le fonotaga e tatalo i le Afioga i le Fofoga Fetalai e le Komiti Faapitoa a le Palemene, e i ai le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o au, ia, ma le Sui Fofoga Fetalai, ma le Taitai o le Itu Agai ma se sui matua o le Palemene, masalo po o le Afioga i le Sao Faapito, e matou te fono la ma talanoa i le polokalame o le tausaga atoa. O le polokalame la lena, o lo o faatulaga ai masina e fono ai le Palemene, ia ma tulaga o le polokalame mai lea masina i lea masina. Ma o le faatulagaga o galuega e aumai i totonu o le Maota e fua i galuega ua mafai ona faatino e Komiti Faa-Palemene. Ae i ai ia Tulafono maioio o lea ou te talitonu e tatau ona amata ai le galuega. Tulafono ia na faataatia mai polokalame foi lea o le faamamaina o Samoa mai le lisi foi lea, le blacklist a le European Union. Ia atoa ai foi ma le Tulafono o Faiga Palota lea ua toe aumai uma i tua e toe liuliu ma toe iloilo tulaga o faatulagaga e tatau ona taatia ai le Tulafono o Faiga Palota talu mai foi faafitauli lea ua tatou matauina o faagasolo ai foi le uma ai o lenei faiga palota o lea faatoa uma nei. Atoa ai ma le tele o nisi o Tulafono o lea e tapena mai lava a latou teuteuga. O nisi mataupu o Lipoti a Komiti Faa-Palemene e fua agai i galuega ua uma ona faatino, aemaise foi nisi o Tulafono fou o lea ua amata ona tapena. E i ai aiaiga ma Tulafono Faavae e faatulaga ai nisi o Matagaluega fou lea ua faatulaga e le tatou Malo. E i ai le vaeluaina o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, sui le Matagaluega fou i le Matagaluega o Aiga, e le toe taua o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai ae fua i luga o le Matagaluega o Aiga e aafia ai tama, tina, tupulaga talavou ma le aiga atoa. Ia, ma le faatulafonoina o le tatou Matagaluega fou po o le Faalapotopotoga fou, o le a vaaia le tulaga o le tatou miliona tala. Aua o lea ua tuumavaevae nei i le tulaga lea ina ia mautinoa ia lelei se itutino po o se authority o lea ua agai i ai le tatou poloketi miliona mo le faatulagaga ia sagatonu, lelei, puipuia, ia ma lelei atoatoa lona tapenaga mo le lumanai. O le faatulagaga lava ia o mataupu tau Palemene e gafa ma le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia o i ina foi o lo o faataoto ai ia polokalame uma mai lea masina i lea masina aua mataupu uma e tuuina atu mo le pasia e le Palemene. Faafetai. A o ka i ai i i lau Afioga i le Palemia, se i, o lea ua oso foi lou mafaufau, e i ai le taimi na ou faalogo ai o saunoa Olo i se tasi o ana faatalanoaga i se taimi ua tea i le mataupu lea, o le Taitai o le Maota. O ai tonu le Taitai o le Maota? Aua e i ai le Taitai o le Malo, o le matou talitonuga matou uma nei i fafo, o le Taitai o le Maota o le Fofoga Fetalai. Ae lata mai nei lava na matua faamalamalama ai foi e Tuilaepa, o le Taitai o le Maota o le Palemia. Se i aumai se faamalamalamaga o le mataupu lea ina ia tasi le tatou malamalama, po o le Taitai o le Maota o le Palemia, i totonu la lea o le Palemene, taimi o le Fono. O ai tonu le Taitai o le Maota? Tonu lava ia o le Palemene, tasi lava le Taitai o le Maota, o le Fofoga Fetalai. Ma o le faatulagaga sao lena na tatou omai i le amataga e le i suia le mataupu lea ua i ai le faaupuga lea ua ave e le Palemia o le Taitai o le Maota. I le faauigaina loloto o le mataupu o le Taitai o le Maota, o le taitai i mataupu uma a le Malo e tuuina atu i totonu o le Maota. Ae o lo o i ai le tulaga e tatau ona toe iloilo lelei le faauigaina ona e i ai lona tulaga le manino pe a faataoto nei i uiga o lo o taoto ai le Tulafono Tumau ma le Faavae o le Malo. A silasila nei i le Tulafono Faavae, Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa, e tasi lava le mea la e taoto ai totonu i o, o le Fofoga Fetalai e pulea le Maota Fono. A o le tulaga o le faatonutonuina o galuega e fai, e pulea e le Palemia galuega aumai i totonu o le Maota, aua le faatonutonuina o galuega a le Pule Faatonu. Ia, e tailo i ai leaga o le mea lea na tatou mulimulitai i le suiga o le Tulafono na fai, na tatou mulimulitai i lalo o Palemene Faatemokalasi a le Malo Aufaatasi, Commonwealth. Na lava e i ai upu ua leva ona faatino ai i totonu o le Palemene ia faatulagaga o pule atoatoa ma mea uma e faatino ai galuega faa-Palemene. A o le tulaga autu ia i lalo o le Palemene ma le faasologa o ana faiga faavae i le mea tonu e tatau ona taoto ai, e tasi lava le pule o le Maota o le Fofoga Fetalai. He is the superior overall tagata e vaaia le Palemene atoa o le Fofoga Fetalai. E le mafai la ona felavasai pule ia e lua, e taoto lava i le agatonu o le Taitai o le Malo, leaga o lea ua faaupu faapea o le Taitai o le Maota, ae o se mea e tatau ona toe liuliu lelei ai ia talafeuga faaupuga ma taoto i le agatonu tulaga ina ia aua ne i atagia le felavasai o pule, pule o le Palemene, ia ma le pule e vaaia le Fono Faatonu, ia ma le pule o le Faamasinoga. A o lau ia mau ma lau tautinoga i le tulaga sao e tatau ona taatia ai le mataupu uma, o le Palemia e gafa ma galuega faale-Malo e tuuina atu i totonu o pulega a le Malo ma le faatonutonuga o galuega a le Pule Faatonu. A o le a le Fofoga Fetalai, ia na te pulea tulaga o le pulea o mataupu uma i totonu o le Maota Fono o le atunuu. Malo faafetai. Ona ua taua i lau saunoaga le poloketi aua o le aso 12 ea, aso 12 lea o le a amata ai ona gaoioi le tatou poloketi ma i latou ua tofia aloaia e le Malo mo fono faavae. O le a le tulaga ua i ai ia le foi lenei le toafa lea na le i apalai a le HRPP ma le toavalu lea na avatu le tusi o le Atinu'u lea lea ua faalogo atu lea ua sau e le o tofiaina o Faumuina lea faapea e le i apalai a o la e faasalalau na apalai. O fea o i ai tulaga aua o lea o le a amata a o lea lava e tilotilo atu pe i ai nai mea ia e le o manino mai i le vaai a matou. O lo o i ai le faamoemoe e fai le faasilasilaga aloaia a le Malo i le Aso Gafua. Ua uma uma ona tapena uma i latou ua filifilia faale-Taitaifono, 51 itumalo. Ma e faatoa mafai ona ou tuuina atu le lisi aloaia lena i le Aso Gafua. Ia ona tolaulau uma loa lea o i latou uma ua filifili e avea ma Taitaifono o le 51 itumalo. Pau lava le mea e mafai ona ou tuuina atu i le taimi lenei, ia, o latou uma na apalai i lalo o le filifiliga o Taitaifono, o latou uma na na faia i ai le faaiuga a le Komiti sa filifilia. O latou foi na le i apalai, e le o filifilia. E i ai le toafa lea sa e saunoa i ai. E i ai nisi o le Vaega Faaupufai e aafia ai le HRPP, o lo o i ai e na filifili faa-Taitaifono, o i ai foi nisi o lo o i lalo o le vaega a le SAP, tulou lava foi le le aloaia i totonu o le Palemene, a o le toafa lea a le SAP, o la e i ai foi latou na filifili faa-Taitaifono, ia ma tulaga o le toalua lea e avea ma sui tutoatasi. A o le toatele uma, ia o sui uma o le Vaega Faaupufai a le FAST. O le Aso Gafua la lea e faasilasila aloaia ai aloaia e le Malo, e maea loa le fonotaga a le 10 i le taeao a le Kapeneta i le Aso Gafua, faalauloa aloaia loa lea o itumalo uma ma latou Taitaifono. Ia ona faaaloaia ai foi lea o tulaga o lo o i ai ia itumalo e taitoatasi Taitaifono, ae i ai foi itumalo o lo o seelua Taitaifono i luga o le aiaiga mo le puipuiga lava o le poloketi e tusa ai ma faiga faavae a le Vaega Faaupufai. a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le puipuiga ma le malutia o le poloketi e i lalo lava o le puipuiga a le Vaega Faaupufai, ia, ma le tulaga e tilotilo ai i le malu ina ia aua ne i i ai se faaletonu e tasi. Ae faamalulu atu Leiataua, o le a ou tolaulauina uma i le tulaga aloaia pe a maea le fono aloaia a le Kapeneta i le Aso Gafua. Le aso foi lea e tatala aloaia uma ai ia fono faavae, ma amata ai tapenaga o le tausaga lenei. Ia ona faailoa aloaia ai loa lea o e ua latou filifilia faale-Tulafono, tusa ai ma aiaiga o le faaiuga a le panel sa filifilia uma ia Taitaifono. Faafetai. Malo faafetai, faafetai lau Afioga i le Palemia. Ona sa ou toe foi te isi i tua i nai faafesili o le fono, ona o lea ua avatu e Leiataua le vaega o le poloketi. Ou te iloa e uma matou foi mai i le poloketi, e tele foi nai nisi faafesili. Ae ou te toe fia foi lava i le fono. Faafetai o lea ua manino ia tulaga o le faatapenaga o fonotaga ma mataupu faagasolo mo taualumaga o le fono. O mataupu ia e te saunoaina ma nisi o suiga tetele o mataupu e moomia ai le 2/3. E mafai ona e tau faasoa mai o a vaega e moomia ai le 2/3 e pasia, a o a foi mataupu e pasi lautele lava, ina ia manino ai foi si o tatou atunuu faamolemole. O Tulafono lava ia toe teuteu, Tulafono o lea lava e pasi i le tulaga masani, o lea lava le fuainumera e tatou te i luga o le 30 ia fuainumera a le Faigamalo. Ia, ma isi atu Tulafono laiti e pei foi ona i ai le Tulafono lea o le aveeseina o Samoa mai le lisi uliuli, blacklist. Ae i ai Tulafono e fetuunai ai le suiga o le Faavae, Tulafono lea o Faiga Palota. Lea e tele ana teuteuga lea e fai i le taimi lenei, toe faafoiga i totonu o le tofi o Saleaula. O le toe tofiaina o isi nofoa faaopoopo mo isi itumalo tu taulaga, Aiga i le Tai, ia ma nisi o itumalo lea ua faatulaga, aemaise ai foi le tulaga o le tatou palota mai fafo, e manaomia ai la le 2/3 lea e taua Asiata mo le suiga o taimi o le Faavae, suiga o Tulafono mo le Faavae. Lea foi e i ai isi Tulafono tetele o lo o foli mai i tulaga o le vaeluaina o Matagaluega. E le gata i lea, ia, Tulafono o le Faamasinoga lea foi e loloma mai lava tatou pili e tolu, lea lava e faasolo le toe teuteuga, e manaomia ai foi suiga o le Faavae. Ia aemaise ai foi isi Tulafono ogaoga, e i ai le mea lea sa manatu ai lava, tofiga o le Ao o le Malo, tofiga o le Palemia, tofiga o Sui Palemia, tofiga o nisi o Sui Fofoga Fetalai faaopoopo, tofiga la na, e manaomia ai le 2/3. Malo faafetai, manino le vaega lea. Sa ou toe me'i mai lava leaga lea sa taua i lau saunoaga le SAP. O lea foi e tele lava finagalo faaalia o le lautele o le atunuu. O lea e le o aloaia faapati i totonu o le faigamalo po o le paeaiga. Ia fai mai finagalo o nisi pe le ono tatau la ona ua ala e pei e tutoatasi, pei e fia tutoatasi ae le o tutoatasi. Aumai se faamaninoga i lau Afioga i le Palemia, sa e avea foi oe ma Fofoga Fetalai. O le a tonu le taoto mai o le Tulafono i lea ituaiga mea faapea, aua o lea e le o ausia la se pati e acknowledge ai ma aloaia i totonu o le Fono, ia ae le, e le ni tutoatasi foi. E le ono toe o i tua e fai ni faiga palota, aua o fesili ia a le toatele a tagata e fesilisili mai foi, ia ae lelei lava le sui tonu o le matou liu. Se aumai se faamaninoga o le vaega lea. O le tasi lena mafuaaga na ou manatu ai e toe faasolomuli uma mai tua le Tulafono lenei, ona o mea o lea ua tatou vaaia ma tatou aoaoina mai faiga palota lea na uma nei. Manatua e ala na, tulou lava foi lou toe taua o le SAP, ona o le igoa lena na o e finau ai ia latou nei e toafa i le faiga palota. Le Afioga i le Sao Faapito, le Afioga ia Leatinuu, ia Faleomavaega ma Mauu, toafa lea o latou o lea sa tauva i lalo o le SAP. Ia, ae ina ua le toe aloaia le latou Vaega Faaupufai, o lea ua me'i mai ai Tutoatasi. A o i latou lava na o lava faatutoatasi, o lea lava e amanaia i lalo o le faatutoatasi lena. Ma o nisi na o teuteuga o lea e mataitu i le taimi lenei, po o le a foliga mo le lumanai mo se isi faiga palota ae toe tulai mai foi le mea lea. Aua e i ai lava le tulaga foi lea le mautonu, pe a oo la i tulaga ia, e toaono nofoa, toaono nofoa lea e le o iloa tonu po o fea e taoto ai pe a faapea e uma le faiga palota a le atunuu ae le atoa se fuainumera e toavalu, fai ai se ituvaega faaupufai. Ma o se tupulaga faatupu manatu fua i ai le teuteuga o le faiga palota mo le lumanai. Po o le a le mea e fai i ai, pe toe talia lenei mea o le tutoatasi pe a uma le faatautoga a le Palemene. Po o fea foi e taoto ai le tulaga o le faaauau pea o tutoatasi se i uma le Paeaiga. Ia po o le a lava se tulaga e taunuu i ai ina ia manino lelei le tulaga e uma ai le faiga palota foi lea pe tatau ona toe alu se tagata i le faiga palota e tutoatasi, pe tatau lava ona declare sana Vaega Faaupufai e alu ai. Mataupu uma ia, o lea e lauliliu i le taimi lenei, ina ia manino ma malamalama ia aua la ne i toe tulai mai faafitauli lea tatou te taumafai e fofo ma tau foia mo le taimi lenei. Ae pei o le agaga atoa lena, o le faamautuina e tatau lava ona i ai Vaega Faaupufai e agai uma i ai tagata nei. Ia ma le fuafuaga foi e fai ia i latou ua le atoa se fuainumera, ia pe nonofo faatutoatasi, po o le a foi le auala e filifili ai i latou i se Vaega Faaupufai e join i ai, pe a faapea ua le atoa le numera o le latou Vaega Faaupufai. Ae i ai aulape o lo o saisai ai, leaga o le mau saisaiga lenei na fai, e tatau lava ona toe tilotilo i le auala e talatala ai ma foia faafitauli, ia aua la ne i toe tulai mai la le mea lea, tulou lava o le le iloa po o fea e tu ai. Ae tatau ona faamanino lelei po o fea le Vaega Faaupufai, a faapea e uma loa le faiga palota a ua le atoa le Vaega Faaupufai, o le a le auala e toe minoi ai loa ma fai se fuafuaga agai i se mea e faamautu ai. Ae a leai loa, ia e sili loa le toe soloia atoa ae toe foi i tua e fai faiga palota, ona oo loa lea i lalo o se Vaega Faaupufai o lea ua mautu i le faiga filifiliga e pei ona i ai le taimi lenei. Lua Vaega Faaupufai, FAST ma le HRPP, ae o le a fetuunai pea ma tilotilo ina ia aua ne i toe tulai mai i le taimi lenei. Malo faafetai. O isi, o nai nisi nei o vaega manatu foi e fesiligia lou finagalo. Ona o vaega o lea ua aliae mai, ou te le o manao foi lele e tagofia le anofale aua o nisi o mataupu o lea i le faamasinoga. Ae e fia fesiligia pea lau Afioga i le Taitai o le atunuu. Ona o nisi o tatou petition, o tulaga foi o tatou tagi o paloka ia e alu i le taimi nei o palota mo faatosina. O lea ua sau ai ma tagi foi e tagi e le tagata mea e le i tutupu muamua. O le tagi a le tagata e le paloka i o. O lea ou te tau avatua le case foi lea a le Minisita o Faamasinoga. O le uiga o lau faamatalaga ma le faafesili, faamata e i ai se faapopolega la o nei mea pe a sau nei ni iuga o le a aiaina ma amanaia mo le agai i luma o faiga palota? Aua o lea e vaavaai atu i le tagi a si tamalii sia lea e tagi mo le Afioga i le Minisita o Faamasinoga, e le nofo i o i le itumalo, e ese le itumalo i ai, ae o lea na te avea foi lele. Lona uiga, o le a oo ai i le isi paeaiga e mafai ona ou tagi, ae tiga ona ou le palota i Lepa ia po o lou itumalo foi, a o le a mafai, o le a aumai lava au le aia ma malosiaga ou te tagi ai. Ae o a ni tapenaga a le Malo ma i le tulaga e pola puipui ai nei ituaiga mea faapenei ma le tele ai o le gasu i le lumanai? A foi lea na ou fai atu Asiata, o le mafuaaga lena o lou toe aumaia atoa i le Tulafono lea. O le tasi lea aiaiga o lea e mamafa tele i le taimi lenei, o le auala e puipuia ai tulaga tau faiga palota. A fai loa mea tau faiga palota, e tatau ona tasi le court e fai ai. Ae pei o auala ia o lo o matalatala ai le Tulafono ma isi aia fesopoai. Ia, e tatau lava ona fuafua lelei le mea, afai o mea tau faiga palota, tasi lava le auala e fai ai mea tau faiga palota. Ia, a o lea la e avanoa i lalo o isi aiaiga e tatau ona foia, O mataupu tau faiga palota, a ua mafai ona alu le tagata e ave ai le criminal charge, and anybody is entitled to. Ailoga e fetaui le mea lea pei o le mea lea e te tau faamatala mai i le taimi lenei. Le talafeagai. Ona o lea ua aafia ai fua le atunuu lautele, a o le mataupu ia, o mea tau faiga palota, na o e na o le palota. Ia, e pe tasi lena mataupu tuga tele e tatau ona foia. Ae pei ona ou fai atu, e tele le mafuaaga na matou toe talanoa uma ai le Vaega Faaupufai ma le Kapeneta e faasolomuli mai tua. Na aumai loa laia matua saofafai lelei i le isi tausaga po o le isi 2 tausaga ae le i toe faia le isi faiga palota, ia oo atu ua le toe faia lenei mea o le uma o le faiga palota ae fai le faiga faamasinoga. Uma le faiga palota ae toe fai isi mea o le soloia o tofi. E le manuia, e mataga ma e lagona mafatia i latou ua uma ona faatauto faafaipule, faatauto faaminisita e solosoloia. Aisea? O aulape la ia o le Tulafono o lo o manaenae, o lea e sao ai mea ia. Ia ma le mea la lea o lou alu e te tagi, a o la e te iloa e palapala ou lima. Ia lea la le mea na tupu nei i le mea lea ia Fuimaono, ia Anapu Sevete. O le a lava le alu o le sui lea na alu e ave, a o la ua faamaonia ai ma lana solitulafono. E matua tele le aafiaga ogaoga, a o le mea pito i sili na faaletonu ai, maimau ai tupe a le atunuu, toe maimau ai tofiga ua uma ona alu le tatou taimi, ua uma ona faatauto, ua see le Malo, ia ae toe aafia. O le mea la lea o le tiga lava na vaai atu e le talafeagai ma e aafia foi ia, ae fai lava. O lona uiga e ese atoa le agaga eleelea ma faufauga leaga na ala ai ona fai. Lea la ua faatulaga ai e toe faasolomuli uma mai tua, toe foia ai le mataupu tonu lava lea e te saunoa i ai Asiata, ina ia aua ne i toe tulai mai mo le lumanai. Malo faafetai. Malo faafetai. O fesili lava e sosolo atu i luga o mea ia ina ia malamalama atili. O le 2/3 e le taitai maua e le tatou Malo aua e 30 a faapea tatou te maua le 2 lea e totoe 32 ae manaomia le 34. O i ai se confident i le Malo e mafai ona maua mai le 34 i le au tutoatasi lea e toaono lea i fafo atu o le faigamalo? Ia, o lo o faasolo lenei taimi o lea e le i atoa le faasologa o le taupulega o a tatou by-elections e fai. O lea foi e faasolo le tulaga o le tatou pasene po o fea e iu i ai. Ia, ae ou te talitonu lava e le o ni auala le Atua i taimi e tatou taunuu ai po o le sailiga o le 2/3. Ma e i ai le talitonuga o lo o mafanafana pea, tapena lava le avanoa e faataunuu mai mea ia ona o le tatou manaomia, aemaise foi le pasiaina o Tulafono. I le avanoa, afai tou te silasila mai o lea e toaono ia e o i latou le tutoatasi, ia, o lo o i ina le avanoa. A o soalaupulega, talanoaga, mataupu, faatulaga, o mea foi na tatou omai muamua. Ae foi na tou vaai muamua ia faaatoaga foi o le tatou polokalame lea na faaatoa ai nei le tatou 2/3 lea na omai nei. Ia, o i latou na faamavae aloaia, toe foi faiga palota ulufale mai loa i le auala sao. Ma o lo o mafanafana pea lou talitonuga o auala ma mea uma e tapena i le tulaga talafeagai ina ia aiaia pea i lalo o le Tulafono. Ma o lo o i ai le mafanafana e mafai ona faatino. Malo faafetai. O le o se vaega lea e pei e faaleolelei lava ma e le o sagatonu i le matau atu. O i ai se finagalo o le Malo e o i le Faamasinoga e aumai se faamalamalamaga, faamalamalamaga foi nei ina ia nofo sao le mea lea na i ai le minority government a le foi nei le breakaway a le Pati, minority government, caretaker government, oso atu fai le SAP, lea na fai faiga palota o la e SAP. Ma le tulaga lea e i ai le atinae o le tofia e leai ni palota, ae faafefea le aiatatau a tagata la na fia palota, aua a faapea nei la e 1200, e 1900 ia tagata SAP, ai tagata FAST la i totonu o le itumalo lea, ae tofia le atinae Ae le tatau ona malo, o fea le ia tatau la o tagata ia, o mea ia lea ou te manao foi lele e faamalamalama atu i lau Afioga, pe le o i ai se finagalo o le Malo e o i le Faamasinoga, e le o e foi nei e tagi, ae o e aumai se faamalamalamaga ina ia aua ne i toe tupu. E pei ona ou fai atu muamua Leiataua, o le tele ia o le felefele o le Tulafono o Faiga Palota lea o le a toe liliu. E aafia ai la ma mea ia lea e te saunoa mai ai. O le a le auala e puipui ai itumalo pe o le mea lea ua leai se faiga palota ona ua le qualify le tagata lea na tuu e alu i le palota, pe o le mea lea ta talanoa la i le mataupu lea ia Faleata 2. O le Tulafono lena i aiaiga na e tatau ona toe teuteu lelei ma ia faatulai lelei i le tulaga ina ia aua ne i toe tupu mai le mea lea na ala ona leai se faiga palota ona ua toe disqualify sui sa lesitala. O le a le mea na mafua ai ona talia muamua e le Ofisa o Faiga Palota ae uma ane ua ave i le court le talia mai ai. E tatau ona ave le avanoa i le Ofisa o Faiga Palota latou te filifili ai, a qualify mai loa le Ofisa o Faiga Palota, ua qualify loa. Se i vanaga ai nisi tulaga i aiaiga matuia tele e mafua ai nisi tulaga. A o le mea lea na finau ai, o le monotaga. Ia, e eseese le felefele o le mea tau o le monotaga. O le monotaga faamaumauina, o le monotaga tuugutu, o le monotaga lotu, o le monotaga faaauau, monotaga faataulealea, monotaga faamatai ma mea uma faapena. E lautele le tulaga e mafai ai ona tuueseese le qualification ma le mea o lea e tupu e ala ona e alu e te fai, fai lau tautua. O le monotaga o le tautua. O aiaiga uma la na, o lea e taumafai ina ia faamanino uma ma faamalamalama, ia aua ai la ne i toe i ai le le malamalama i le mafatia o tagata o lea na willing e o e palota mo le latou sui, a ua disqualify. Ae i ai foi le tulaga e tatau ona faamanino i aiaiga uma nei ina ia matua aua, aua lava ne i toe tulai mai. Le tulaga lea e tupu i itumalo ia faapea e mafai ona e palota ae le mafai ona e alu i le palota. Tasi lena aiaiga tuga o lea sa tulai mai ona e i ai mea ia o nuu mavae ma nuu le mavae. E te nofo i i ae te le alu i le faiganuu a i, e te le aafia i le tulaga o faiga monotaga ma mea e le mafai ai ona e qualify e te run le palota. Ae o le aiaiga foi lea ua saunoa i ai pei o le tulaga foi lea e uiga i le Vaega Faaupufai ma tulaga na tutupu mai le taimi ina ua vevesi foi le mataupu e uiga i le minority ma mea. Ioe, tele ia o le mea e tatau ona vaavaai i ai mo le lumanai, ina ia aua ne i toe mafai e se faigamalo minority ona tauave se atunuu. E once ua mautinoa loa ua minority, e tatau ona faamavae ma o ese. E lava la na taumafai lava ma o lea na tupu. Ma e le toe asaina le ogasami ua uma ona asa. Lea lava ua aumai le tali a le atunuu. E le tatau ona se faiga minority le atunuu. A lea ua fai le faaiuga a le atunuu. Lea ua tulai mai ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, 31 sui. Ia, lea foi la e matau mai ma faaupuina foi i nisi o finauga o lo o fai, faapea ua foua le Malo o le Malo ona faapea o le minority. Ioe, na ala ona lui le tulaga lea, ona e le tatau ona tauaveina e se faigamalo toaitiiti le atunuu. Tau lava ona tauave e le fuainumera majority le atunuu. Ae o faiga fuafuaga ma Tulafono e tatau lava ona teuteu mo le lumanai. E tele le taua o le mea lea na tupu. O le taua, e i lalo loa se fuainumera se faigamalo mai lalo o ni Vaega Faaupufai o lo o i ai se numera tele, ua tatau loa ona faamuta. Ma e le i faigofie le faamutaina. Na faamuta lava i tulaga aoaotetele ma finauga e tele na fai. Faafia, e 3 lafo o le le faatuatuaina na fai, a o lea na faataunuu lava mulimuli, ona ua le mafai ona latou tauaveina le fuainumera, lea na ala ai ona tatou o i le faiga palota. Ma e tele le aoaoga lelei mo le lumanai e foia uma ai Tulafono nei, ina ia aua ne i tatou toe o taumate, pe tatou te le o malamalama mo le lumanai o nisi faiga palota. Malo faafetai. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Palemia i le tulaga lea. Ou te iloa o le tele lava lea o vaega na tau moomia ai se faamaninoga, ae faafetai o lea o le a ave i ai le faamuamua i tulaga o o le toe teuteuina o le Tulafono. Oo mai se faafesili i le tulaga o osofaiga ia ua i ai nei. Malu o le Malo, le Matagaluega foi o lo o taoto i lalo o le vaavaaiga a lau Afioga le Palemia, ia a o le Minisita foi o Leoleo. Tasi lea vaega sa e saunoaina i le tatou polokalame faaiu o le la tausaga i nisi o tatou faatalanoaga, e lavea i lau 100 aso, 100 aso foi lele o tulaga e ave i ai le faamuamua. O lea matua molimauina i raids a leoleo talu foi ona pale mai le Komesina o lo o faatautaia le taimi lenei faaletumau. Ua tele lava ina ia ua maua ia tulaga o le aisa fualaau faasaina. O le a se lagona o lau Afioga e amata mai ai ia i lea vaega aemaise foi o le toatele o i latou ma le faailoaina mai foi o i latou, ua tele foi upu ma tala i tua o patatua o lea mataupu. Ae se aumai se finagalo o lau Afioga e tusa ai o le migoi a le Matagaluega o Leoleo i le taimi puupuu lea faatoa amata mai ai le Paeaiga fou. O le tautinoga lava na tautino o le a fai, o lea ua fai. Ma e le toe taumuaalo pe faatageno le upu na ou fai atua. O le mea muamua lava e faatino, o le puipuiga o le atunuu mai fualaau faasaina, lea ua fai. Ma e leai se isi alofaga o le mea e tatau ona fai, o le fai. Ma lea ua faataunuu. Ma e pei ona ou fai atu i nisi o polokalame sa ou tau atua ae le i uma lenei tausaga ua mavae atu. Tele le atiaga Samoa i le mataupu, tele laitiiti, ogaoga. O le galuega lenei, leva ona tatau ona fai i le 20 ma tausaga talu ai. Leva ona tatau ona fai. Lea la ua tau fai atu nei, ae pei ua amata ona control e le au drug dealer le atunuu. Ua pei le faatauga o fualaau faasaina mo le faatauga o le suka ma le elegi, ua alu faapena. Ma le isi itu pito i sili ona lamatia, e o faatasi ma auupega. Ioe, ia o mea ia na tutupu, e le ni tamai mea, o lea ua ova atu ma le 60 tagata lea ua taofia i le taimi lenei. Ioe, a o fale, o taavale, o tupe e maua mai i nofoaga o tagata nei e matautia. Ioe, ia ma lea lava la e faasolo, e le muta, e le toe tuua, ma o le mea lava lea la alu ai, seia matua tatou o ai fufulu lava ia mama lelei le mea lenei. Ma e pei ona ou fai atu, afai tatou te alolofa i le atunuu mo le lumanai, ia o le mea lea e tatau ona fai, o le a sosolo i tua, ma sosolo i Salafai, ma sosolo i nuu uma lava. Ma o lea ua matauina i le taimi lenei o se galuega ua uma foi ona ou talosaga i le atunuu. Ua uma foi ona avatu lau tuualalo, talosaga i faafeagaiga taulagi, ia ma le ituvai foi o le talalelei, aua le upu folafola ma le laugaina o le upu ina ia faamalosia le itu faaleagaga, aemaise le puipuiga o aiga ma le sauaina ma le tagofia. Ua uma foi ona ou tatalo i le pule mamalu a alii ma faipule, aisea? E le tatau ona tatou faaletonu leaga e tatau ona malu le atunuu i le pule mamalu a alii ma faipule ma le atunuu atoa. Ia lea la ua alu i le taimi lenei, a o au ia, na ou iloa lelei le mea e tatau ona ave i ai le faamuamua a le Matagaluega, lea la ua fai. Ma e le toe taumuaalo, o le a faasolo pea le galuega po o fea lava o le a tau i ai. A o le itu sili ona faaeteete, ona o lea sa maua ifo lava, e tele le aafiaga o e o lo o faigaluega foi i totonu, tulou lava, e le aafia uma le aufaigaluega a le Malo, ma nisi ua le faamaoni. Ae tele le aafiaga o latou o lo o puipuia le Tulafono, ma latou o lo o puipuia borders, ma latou o lo o puipuia le tulaga e ave i ai le faalagolagomaga a le Malo, puipui ai le faaulufale faasolitulafono mai o mea nei. A o nisi na o latou o lo o lalamua. Ioe. E maeu le matautia o le mea. Yeah, anyway, lau mau ua faasolo le mataupu, ma o le lapataiga foi lea mo i latou o lo o faia. Aua ne i outou tofotofo i le mea lea ua alu atu. Ae le toe taumuaalo le Malo, o lea e taaalo tagata nei i le ola o tagata. Ua uma ona fai lau tala, this is blood money. Latou nei o lo o latou faatatau e mamai ia ma aafia ai le atunuu, ma e tatau ona taofia. Malo faafetai, faafetai. Aua e tasi lea mataupu o le tele o upu ma tala mai le la paeaiga. Tulou e le faapea foi e fai atu o se tala e tauavane ai le foi sa avea ma Minisita. E le na ma le laina foi avanoa sa maua ma faatalatalanoaga e fesili atu lava e tasi lava le tala o lo o sologa lelei mea uma. E leai ni mea faapena o tutupu. E le o faia ni fualaau faasaina i Samoa. E le o tetele ni nei mea. A o lea faatoa mai le taimi na uma atu ai le snap elections ma le taimi lea ua pale mai ai le toe faatulai o le faigamalo aemaise foi lalo o le administration a lau Afioga. Oka oka ni mea ia ua maua e le gata i lea o mea ua intercept i o i le uafu e le Ofisa o Tiute e momoli ai le faamalo ma le faafetai tele. O le isi vaega o le faafesili, ua tai maua se filiga o se tatou Komesina? Se aemaise finagalo, ia a o le a foi se vaega update mo le mamalu lautele o le atunuu i lea tulaga faamolemole lau Afioga. O le taimi nei o lo o faaiuiu le filiga, ma e 15 i latou na talosaga. E aafia ai ma nisi o tagata mai fafo sa talosaga mai. Ma e masalo e le i uma lenei masina ua tatau ona maua se faaiuga mo le Kapeneta. Ia, ae e le o taofia ai le taimi lenei i le galuega lea ua faatino. Momoli foi lau faafetai tele i le o lo o avea nei ma Sui Komesina. Ia, ma nisi o leoleo, o nisi o leoleo ia na toe faafoi i totonu o le Matagaluega. Ma o i latou na sa matua tele ai le suiga lea ua i ai i le taimi lenei. Lea ua masalo po ua maua le toafa o leoleo sa i totonu muamua faamavae. Nisi foi sa avea le tulaga o le Sui Komesina. Ia, ae o lau lava mau, ia e le one tagata le Matagaluega. Ma e nisi o leoleo pe toalua pe toatolu na toe faaulufale i totonu, lea ua o atu fesoasoani i le galuega lea e fai i le taimi lenei. Ma o tagata na lea e manaomia, latou te tutū faatasi ma i latou o lo o i ai pea le agaga o le faamalualii ma le malupuipuia o le Matagaluega, ina ia faaauau le igoa tauleleia ma le igoa o le faatuatuaina o le Matagaluega o Leoleo mo le lumanai, ia aua le puipuiga o le tatou atunuu. A o le agaga lava ia, ia, o le galuega e tatau ona faasolo ina ia malu Samoa i le pulega mamalu a le leoleo ma falepuipui. Faafetai. Lau Afioga i le Palemia, ma ou te matau atu i le tele o taimi e iloa atu le faaleagaina o faga ma mea o mea foi nei o mea faaaoga i le aisa. O le a le tulaga i tupe ma aisa? O faafefea ona, o fea o ave i ai tupe nei, a o le a le mea o fai i aisa nei? Aua e le i vaai faatasi matou po o le a le mea ua fai i aisa nei. O lea e faataatia tulaga o faiga faavae fou a le Malo i puipuiga o mea ia. Tasi foi ia tulaga sa tele ai foi le fesiligia, ia ma le tuuaiga o le Matagaluega o Leoleo uma lea ua leiloloa uma ia evidence nei. I le aiaiga o faiga faavae fou lea ua faataatia ina ia malupuipuia uma tulaga. E i ai foi aiaiga o le Tulafono i le mea lea o le puipuiga mea e fao mai i osopaiga pe a maua. E i ai le malosiaga o le Tulafono e fao ai so o se mea. Mea sa maua mai tupe na faatau mai fualaau faasaina. Peitai, o lo o i ai Tulafono e tatau toe teuteu ai le malosiaga o le Ofisa o le Matagaluega o Leoleo, ina ia pulea e le Malo mea uma nei. Pulea e le Malo ia auupega, pulega e le Malo aseta, pulea e le Malo tupe, ina ia mafai ona faatulaga i totonu e faaaoga e le Matagaluega ma le Ofisa ma le Malo i ni tulaga talafeagai e fesoasoani e finauina ai mataupu uma nei. Ma o lo o taumafai e faataatia faiga faavae fou ma faiga tulaga ina ia manino lelei o fea e faataatia ai ia tulaga uma lava ia e maua mai osofaiga. A alu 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 taualumaga o faamasinoga ae matua manino lelei o le tamaoaiga nei o tagata nei na maua mai fanua, fale, taavale ma mea uma. O mea uma na e tatau ona reprocess uma. E tatau ona aveese uma mai tagata nei leaga e le o ni mea na maua mai ni auala lelei. Ae pei ona ou fai atu, ia o lo o faataatia faiga faavae fou a le Matagaluega ina ia malu mai la tulaga o mea uma ia lea e fesiligia. Sa tatou fesiligia uma na mea. Ae ona o lea ua tulai mai le faigamalo fou, ou te talitonu o se fuafuaga na faataatia le Komesina fou ma le Matagaluega ni aiaiga lelei ina ia manino ma po o fea taatia mai tulaga ia e fesiligia e le atunuu. Malo faafetai. Lau Afioga i le Palemia, o le fesili tulituli matai lava e pei lava foi o le anava mai le la paeaiga, leoleo suesue aua cases ia o le hit and run. Ia, o le polofesa ma lona tagata valeina. Tasi lea vaega sa tele foi ai le lilifa i ai ia faalauiloa, taimi foi o le aemaise faatofalaiga a lau Afioga o ua lata se taimi e faataunuu ai le vaega lea, aemaise lava cases nei ia ma le maliu foi o se tasi o leoleo sinia ma nisi lava foi unsolved cases. Ua lata mai se taimi e faataunuu ai, ae o le a se update o tulaga ia faamolemole? Faamalulu Asiata, ou te faaeteete i tulaga ia o mataupu lea ua i le Faamasinoga, e pule le Faamasinoga. E le mafai ona ou fai atu se polokalame leaga ou te le o iloa taualumaga o le Faamasinoga. E le mafai foi ona ou tali atu i tulaga i cases ia, la foi e te silafia cases ia foi e i ai tuuaiga ia te au. Ma e tatau ona ou, e te le manatu e tatau ona mafai ona ou tali atua fesili ia. Ae tatou talia pea i le Faamasinoga, o latou e aumai le faatulagaga o mataupu ia. Faafetai, faafetai tele i lau Afioga i le Palemia. O le isi vaega ou te fia fesiligia, o tulaga i nisi o cases o lo o laualuga, e le na ma le laina lau Afioga e i ai le tagi a Fiame o lo o faasaga i lau Afioga i le alii Palemia, ia, miliona ma ona tupu. O le faafesili ou te fia fesiligia, o le tulaga foi lele o le conflict of interest o sootaga. O tatou Samoa ua sootaga uma tagata i faamasino, e le na, e le toe na ma le laina. Ua, o vaega foi ua matou iloa ma silafia e le atunuu, o ai e sootaga ia Pai, o ai e sootaga ia Lafai, aemaise foi o i latou o lo o seei i faamasinoga maualuluga i le Supreme Court ia ma District Court. O i ai se fuafuaga foi lele a le Malo i nisi e mafai ai ona avatu ni faamasino mai fafo e taumafai e tauavamea fuafuaga faapenei, aua e le fou mo le tatou atunuu, aemaise foi o le paeaiga HRPP ua tuanai atu, se i aumai se tofa lau Afioga. Ia, e pei ona ou fai atu Asiata, e faaeteete tele lau tali atu i mataupu e te fesili mai ai. Pulega le Faamasinoga, pule le Faamasinoga. Ae e le mafai ona ou fai atua ni faamatalaga tuuaia ai foi tulaga o le aia fetuunai po o le aia latalata ia ma le fesiligia o le faamaoni o le fai se faaiuga o se mataupu. E le mafai foi ona ou tali atu i tulaga o lea foi e te silafia foi mataupu o lo o agai mai ia te au i le ma va ma le Sao Faapito. Ae tuu pea le mataupu i le Faamasinoga, o lau lea talosaga atu. E le mafai ona ou tali atu faapea o le a ou taumafai e fesiligia faatonutonuina o galuega a le Faamasinoga. O lea foi na matuai fesiligia au i mea ia ou te aafia ai, ia po o le a lau minoi atonu ou te faaaogaina ai lou malosi faapolokiki taofia ai pe le faataunuuina ai la amiotonu. Ae e le mafai ona ou aiaina o le fesiligia uma lea e te fesili mai i tulaga o le faagaoioiga ma le taimi e fai ai ma mea uma na, o le jurisdiction a le judiciary, o le latou lena matafaioi. Malo faafetai lau Afioga. Malo. O le tulaga i le forensic audit lau Afioga i le Palemia, e mafai ona e saunoa i le atoatoaga o le forensic audit, aua e foliga mai e oo lava ia Tuilaepa ma le Itu Agai e matua le malamalama lava, o la lava e tagitagi po o fea o i ai, o le a le mea ua fai i ai, o le a le mea ua tuai ai ona fai, o ai lea ua leai ni tupe e fai ai. O mea uma na o lea e tagitagi mai le Itu Agai, ia o lea la, po o le a le fesili foi lele i lau Afioga, se i fofolaga mai po o fea tonu o taatia ai le tatou forensic audit. Ia, faafetai. Ua uma le tausaga lea, ia e le i maua se avanoa e faamalamalama ai le forensic audit. Ae le i maea galuega o le tausaga lea na uma nei, na faaiuina ai le suesuega mulimuli sa faataatia e le Kapeneta. E taunuu mai totonu le faigamalo fou lenei a tatou i le FAST, ua taatia le lipoti ua sainiina e le faigamalo lea na uma atu, le Afioga i le Sao Faapito, e faapea le faamaoniga, e mama le lipoti, e leai se mea e tasi o faaletonu, ma e leai ni tuuaiga e ono atagia ai se mea sese sa fai. Peitai, sa toe aumai le lipoti i luma o le fono a le Kapeneta i le 3-4 masina talu ai. Ia, sa toe faia ai foi se Komiti laitiiti a le Kapeneta e toe iloiloina le lipoti a le au suetusi ma le au okita na omai e fai le lipoti. I le lipoti na tuuina mai e le Komiti laitiiti lenei a le Kapeneta, na faamauina ai e le i taitai maea le lipoti na aumai. ma e tele le suesuega e tatau ona tulituliloa e faamaea ai le lipoti aloaia sa tatau ai ona fai se faaiuga i le forensic audit. Ma e sa tuu ia le Kapeneta le masina atoa i le Komiti Faapitoa lea e toe lauliliu mai la po o le a tonu lava le faaiuga e tatau ona talafeagai, po o le a tonu foi le mea ua mafua ai ona le mafai ona faia se faaiuga maumaututu a le okita ma latou nei i le kamupani na omai e suesue le mataupu na tuu i ai le tupe ina ia fai se faaiuga talafeagai i le forensic audit. Ia, ma mautinoaina ai ma le faamoemoe e tele, tele tele le tulaga o le fesiligia o le lipoti na faatino e le kamupani lea na faatinoa le tatou forensic audit. Ma ua aumai ai le lipoti a le tatou Komiti na toe faatulagana le lipoti e tele aafiaga e tatau ona faia suesuega ma faatino loa ia faasalaga ia i latou o e na soli le Tulafono e ala i le forensic audit. Ma e le i maea ai le tulaga o le nofoaiga o le tatou tausaga lea na tea nei, fai ai le faaiuga a le Kapeneta e ave sao loa le iuga o le suesuega lea na fai mulimuli e le Komiti Faapitoa i lima o le Loia Sili a le tatou Malo ma leoleo e faailiili loa po o a tulaga e oo i ai, ia ma faatino loa tulaga o le moliaga o i latou o lo o aafia. Ma e le o se mea laitiiti le tulaga lea i le matau a le Kapeneta. I le matau e tele tele le faaletonu i suesuega na fai, e le i maea lelei, e le i maua uma ia source document ma lisiti ma mea e mafai ai ona tuu mai se lipoti sao i le faaletonu na maua i mea na suesue le forensic audit. Peitai, o le toe lauliliuina e le Komiti Faapitoa le toe filifilia na maua ai le tele o le mea tatau ona faaauau ai suesuega ma faatino loa moliaga. Taimi la lenei mo le silafia e le atunuu ia ma le faafofoga tapuai mai, ia, o lea ua uma ona fai le faaiuga a le Kapeneta e refer loa le faila atoa o le forensic audit i lima o le Loia Sili ma leoleo ma tapena loa le isi laasaga mo le faatinoina o le faataunuuina o le amiotonu o le tatou forensic audit. Malo faafetai. I le forensic audit lea ma le mea na o silafia e le tatou faigamalo ma le au suetusi, e ono falepuipui ai se isi i mea ia ua maua. O lea ua avatu i lima o le Loia Sili ma leoleo. Ma e pei ona ou fai atu, ana faapea se mea matou te vaai atu o se mea e le talafeagai, e le toe maumau se isi taimi e toe fai ni suesuega. A lea ua matou matau atu, e tele le mea tatau ona faapulapula i saili le amiotonu. Ma e le ni tamai tupe mea ia na ala ai ona mafua ona fai le forensic audit from the beginning. Ma lea la o le a tulituliloa nei. E matauina le tele o isi auala le talafeagai ma auala le sao. Ua mafua ai ona aumai le upu lea e leai ni faamaumauga, e le maua i latou na faia, e le i maua ni tulaga e faamaonia ai ni mea piopio na fai. O lea na toe vailiili uma le faamoemoe na toe saili uma ai le suesuega mulimuli na toe faatino e nisi o le au suetusi i totonu o le Kapeneta ma matauina ai o lo o tele le laasaga ua tatau loa ona tuu atu i lima o le Tulafono. Malo faafetai. Faafetai tele ou te iloa ua tele lo tatou taimi foi ua atoa le tatou itula ia i le tatou faatalatalanoaga nei vaega o le afiafi. Ia malie foi lau Afioga a sala foi ua atoa, ia ua le gata ua misia oe i le tatou polokalame, ua misia foi oe i le atunuu. Ia ua o le anoanoai lea ua papae foi i luga o le polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia ua fiafia foi. O lea ua matua fesili lava a o faafofoga mai foi le atunuu, lea ua faaleo uma, ioe, leaga o le tatou Malo na fai faatasi, ia lea ua faaleo uma le tele o nisi o tou fesili i le Afioga i le alii Palemia, lea foi ua tali mai i tulaga. Ia, o vaega e fia fesiligia lau Afioga, vaavaai atu ma le totoa i le tulaga o le toe fetaomi ma le toatele o le atunuu ua toe afifio atu ma foi atu i Samoa, aumai luga o tatou news mai Samoa le faatumulia o hotels, e le gata i lea ua fiu e sue ni rentals ma tulaga faapena. Ia ae pei o se vaega sa valoia mai lava a o nanau le toatele foi ina ia faatulai le faigamalo O le toe sootaga lea e toe foi atu ma toe afifio atu e toe enjoy Samoa. O le a se lagona o lau Afioga i le Taitai, ia, i lenei foi aemaise o le Kerisimasi muamua ma le tausaga fou muamua a lau Paeaiga as a Prime Minister? Ia, lagona lava le agaga faafetai ona e tumu ai nei, tele reunion, tele ia faiga saofai, tele ia tulaga o faafiafiaga ma mafutaga aiga, tele foi maliu, tele ia tulaga o liu tofaga, tele ia faaulufalega, tele foi umusaga, ia tele foi ma i latou o lo o gafa pea ma le tausiga o le tatou aganuu. Te le iloa po o e lagona mai le alu a le au lea i ou tua atu Asiata. Faafofoga mai o lea e lua tufuga ia taooto i na o le 10 iata ese atu ma au lea e alu le taga tau i le mea lea e avatu ai le tatou talanoaga i le aso lenei. O le mea o tagata e omai i mea ia, e faatino le tulaga o le tatou tu ma le aganuu faa-Samoa. Po o fa si au fanau malaga uma mai mai Niu Sila, o lea e taooto uma, o lea e faasolo i le taimi lenei. Ia ma le toatele o isi o le atunuu, o le mafuaaga lena lea e omai i Samoa, na omai e fai matai. Ia ua uma loa le faamatai, ua uma ona fai ma tulou lava, uma ona ta loa ma le tino. O lea la e faasolo i le taimi lenei, ae mo le tatou atunuu lava ia, e maeu le tumu, tumu ia i ai, tele o mea eseese, ia ma le tulaga o le pei lava e sao ai le lua saunoa. Ia o le agaga lea, le fai mai o le atunuu. Ia ma le tulaga o i latou ua omai loa e faatino le latou tupe foi lea mo le tatou vaalele. Aua o le Aso Gafua foi, ia o le a faasalalau aloaia i le atunuu pe faapefea ona e resitala. Online. O le tulaga po o fea e agai i ai lau tupe ma le faamaumauga ma mea uma o la e tapena mo le tatou resort. Ma e faasilasila aloaia i le vaiaso fou i tulaga of how you register, po o faapefea ona e resitala ia ma le faamoemoe e tuu ai lou igoa mo le tatou investment mo le tatou vaalele. Ia o tulaga uma na, o lea ua savavali mai lava i latou ua manatu e tatau ona omai, ia ma la la faasolo uma i le UTOS. I le taimi nei o lo o faasolo foi le tulaga lena. O se tulaga lelei, ma o se tulaga faagaeetia foi, tulaga fiafia, leaga e le o ni mea na tatou talanoa faatamatama i ai pe talanoa faatumutumulima. Leai, tatou talanoa lelei lava o le tausaga lea o le a sau nei, o le a tatou taumafai tatou vaalele e lua. Ia ma le faamoemoe, o tatou vaalele, o tatou vaalele e fau faatasi. Ia lava la e tatala le avanoa, po o fea lava e agai i ai faamoemoega i le tulaga o le fausia o le tatou vaalele. E ui foi lava i le tele o le taufaaleaga, ua vaai atu foi ua pei ua fai ni ulaga foi lele e tau faifai ia aua ne i invest mai tagata. Ia, e ui o lea, ia o le a le apoa na mea. Le agaga lava ia na fai ai, o le agaga mama ina ia manuia le tatou kamupani vaalele, ia ma tatou faisao uma. E pei ona ou fai atu i le tele o au talanoaga, e mafai e le Malo ona toe fai se mea na o latou. Na o mea le atunuu atoa. O ai la le atunuu? Ekalesia ma le atunuu atoa nei ma atunuu mamao, ia na manuia laia. Le ala foi lena o le i ai le talitonuga o le a matua masii lava le tatou GDP se taimi lata mai, ona o le tele o le tatou foreign exchange lea ua taavili mai. A foi ua toe vaai atu ua pisa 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 le pusamoa sa $100. Na ona 35 lava leai ma se isi e toe pisa. Ia, ia ua laia. Ioe, ke tatalo, ke tatalo Asiata ma Leiataua, o oulua e tatau ona lua omai i le malaga muamua a le tatou vaalele. Ia, Oi. ia tatou Malo, faafetai. Tala ai ma faamoemoe, o moomooga na faalupe o naumati. Ma e le tuia le tatou tala na fai le amataga. Tatou lava lena, faamoemoe e malaga atu i Niu Sila e faamaopoopo nisi foi o talanoaga ma nisi o kamupani o lo o mai ai tatou vaalele e amata ai le faamoemoe ma tatou faataavili loa i mea ua uma ona talanoaina. O lelei. Malo faafetai. Ia. Lau Afioga i le Palemia, o le fesili, aisea na ala ai na le Omai le Malo o Ausetalia e talanoa ma le iuni lakapia tatou i le 50 miliona a ua talanoa atu i le tatou Malo ma le tele o le pisa lea e pisa ai nei. Aisea mea ua ala ai ona ui mai i le Malo ae le o sao i le iuni lakapi? Ia, o le fesili lena. O le fesili lena. Ia, ana faapea e o sao lava latou e ave le latou tupe i le Iuni Lakapi a Samoa, e la mea la tele ai fua tatou tala i lenei taimi. Ae ua ala ona ou lagaia le mataupu, a faapea lea ua ui mai le Malo, e tatau la ona fai le leo o le Malo. O le vaai a le Malo i le taimi lenei, ua matua faaletonu lava le pulega o le lakapi a le atunuu. E le mafai la ona fai mai Ausetalia, Samoa, le Malo o Samoa, avatu le 50 miliona ia outou e fai ai le lakapi. Ona ave lea i fea? Aumai lava e le Malo o Ausetalia ma le Malo o Samoa ave sao loa i o. O le a le igoa o le mea lena? O le mea lena e tau o le le vaai o le Malo o Samoa i le tauleleia o le Malo pe a faapea na ona aumai ave loa i o ave loa i le vaega la i o. O lea ou te iloa lelei, matua faaletonu lava le pulega o le lakapi i le atunuu. O lona uiga, a tauvalea la le aumaiga o le tupe lea e ui mai le Malo, e tauvalea le Malo o Samoa, a o le a le mea e fai e le Iuni Lakapi a Samoa? E leai se latou aafiaga. E tatou te tama taaalo, faiaoga ma mea uma i le taimi lenei. Tasi lava la le manatu o au o le Taitai o le Malo, a le suia le taitaiga o le lakapi i le taimi lenei, e leai se mea e faia. Aisea? A gau ae faaletonu e tuuai i le Malo. Afai lava la e manao Ausetalia e aumai pea le tupe, o sao la latou e ave i o i le Iuni Lakapi, ona pule lea o latou ma le Iuni Lakapi. Ioe, ae ou te iloa, o la e iloa lelei lava e le Malo o Ausetalia, e le o toe faatuatuaina le pulega o le lakapi a Samoa. O le ala lea o le ui mai o le Malo, se i fai se fuafuaga a le Malo ina ia laveai le lakapi a Samoa atoa. O le laveai la o le lakapi Samoa, sui le pulega. O le upu sao lena. Ona manino loa lea, ma sagatonu le mataupu. Ia e le mafai ona tatou aloalofia leaga e pisa lava tulaga o i latou o lo o naunau pea e nonofo i luga o le pulega, a ua leva ona tatau ona o ese. O le a lava la i luga o le ulu lakapi a Samoa le faaiuga e fai e latou. Peitai, e i ai nisi ua le mafai ona latou faia faaiuga, ma na oo uma mai ia e foi sa avea ma faiaoga a le Manu Samoa i aso ia, ma i latou foi sa avea foi ma Taitaifono o le Iuni Lakapi i aso ia, ma i latou foi o e sa avea ma aufaigaluega a le Iuni Lakapi i aso ia. Ona ou fai lava lea o lau tala i ai, o outou e fofooa le mataupu, o outou e filifilia taitai o le Iuni Lakapi. E le se mea faigata le tu atu loa o le Malo faatu se isi iuni fou. Ae fua ia outou leaga o outou le atunuu atoa lea e alaala i totonu o le taimi lenei. Ia la ua o e faasolo le latou polokalame. A o le tulaga lava ia i le tupe, a le usitaia, a le usitaia e le Iuni Lakapi e Samoa le fuafuaga a le Malo e sui le, e sui le taitaiga o le Iuni Lakapi, e le aafia le Malo. O sao la latou e tauanau mai le tupe i o i Ausetalia. Ae a le mulimulitai i mea ia i faiga faavae, lea e fai atu ai le Malo o le lufilufiina o le tupe lea, ia e leai se mea e faia. Ua matua fefeu lava le mataupu ona o lea lava e taugapa lava le Taitaifono faapea o le Constitution a le Iuni Lakapi. O lea e te matau atu i le taimi ua tea e 500 miliona pe 500 miliona i luga atu le tupe a le Malo o lea e fesoasoani ai i le tatou Iuni Lakapi. Faafefega leai se aia a le Malo i le Iuni Lakapi ma fai se fuafuaga i lalo, tuu i lalo i le Minisita pe fai se fuafuaga e mafai ai ona sui le constitution lea ae fai se constitution lelei e mafai ai ona faagasolo qualify tagata totonu o le board lea. Ia, ma le auala o lo o run ai. Pei e foliga mai matua le mafai lava e le Malo ona touch, ona tago i le iuni lea. Aisea mea ua leai ona mafai e le Malo, a o lea e tele tupe a le Malo lea e ave i i e fesoasoani i le iuni lakapi? Afai o le faavaeina lava o le iuni lakapi o le Faalapotopotoga Tumaoti, e le aiaina i lalo o le tatou Malo. O latou foi e i ai a latou faiga faavae ma le latou constitution lena mea. Faigofie mea uma pe ana loto tasi iuni laiti uma a Samoa e omai e sui le mea lea. Peitai, E le o lea. Lea lava la e mataitu e le Malo, pei ona ou fai atu, e le se mea faigata le tulai loa o le Malo e faatu le iuni. E le se mea faigata, pe a faapea o le ooooga lena o mea. Ioe, a lea e fua agai i o i le iuni e amanaia mai e le Rugby Union International. Ioe, lea ua outou vaai nei, lea ua faatu mai le Moana Pasefika lea. Aisea? Ua le mafai ona galulue faatasi i latou o lo o manaomia le faaauauina o le taaloga lakapi ma le tatou Manu Samoa ma le Pulega o le Iuni a Samoa. O le o le ituaiga auala lena e mafai ai ona faatulai se isi auala fou pe a faapea e fefeu pea le mataupu i le finau vale o le aualii lea e nonofo i totonu i le taimi lenei. Ma e pei ona e taua tupe a le Malo, o lea foi ua tapu le mea lena i le taimi lenei. Ona o le a? E le amanaia e le iuni lea le mea lea e fai atu ai le Malo o le fai ia lelei le latou galuega. Latou te le o faia, a lea e fai mai e leai se tupe a le Malo, tele ma anoanoai le sao o le Malo, ova ma le miliona i le tausaga. Tupe ia e ave e fai le sevens ma le 15. Lea la ua matuai mataitu lelei i le taimi lenei. E le na o le lakapi le taaloga o lea e taumafai le Malo e tausi. Tele isi faagatama o lea foi e tau faasoasoa ma tau vaai, malae taalo, ausii ma mea uma faapena. Ma o le lakapi, o lea lava e faafeufeu lava, ma e te le o toe tau tuuaunoaina o la ua tuu i ai le tulaga a le pulega a le tatou Malo ma le pulega o le Matagaluega o Taaloga, e latou te lauliliuina le mataupu lenei. Ma masalo e le o toe mamao ae maua se iuga. Ia, o lau fesili mulimuli, uiga taualoa a faipule ma le agaia o le Malo. Matau atu pei e foliga mai o lea e agaia i luga o le social media le faigamalo. O fea tonu e agaia ai le Malo? O totonu o le Palemene po o totonu o le social media po o so o se mea lava e mafai ona agai mai ai? A o uiga taualoa a faipule, o fea e apalai ai uiga taualoa ia? O totonu o le Palemene po o fafo o le Palemene? O uiga taualoa e 24 itula. Fafo o amio taualoa ma Tulafono laiti e tausi ai le mamalu o le Palemene. O le mea lea e tupu nei, ua le o le agai lea e tatau ona agai ai le Malo. O le taufaaleaga ma le foumalo le mea lea e alu. O le faaupuga sao lena. Aua o lea lava ua uma ona ou faataatia i luma o le Palemene i lau lauga faa-Minisita sa fai. Sa ou toe taofi lava le mataupu ona ua tatou tapena mo le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ma se i aulia le tausaga a le masina lenei, le fonotaga o le tausaga lea, ona faataunuu lea. Ma o lea lava ua tatou vaavaai i le tuaoi o le mo le mea tau o le mataupu agai, ia ma le mataupu o lo o ua agai i ai le foumalo. A ua uma foi ona faasilasila le mea lena. Ma o tulaga lava ia i aiatatau, o le soliga o Tulafono Tumau la foi e aiaia, ma tulaga ma ona faasalaga ma mea uma faapena. A o lea lava e matau atu, o lo o fai pea. Ia, o le a taatia se i oo i totonu o le Palemene, ia ona faatulaga loa lea o le mea lea ua maea ona fuafua. Malo faafetai. Faafetai tele ua tele mataupu ua tatou kavaina. Ia, si mataupu laitiiti lea, ia, mo se faamaninoga o le tatou faasifo lea lau Afioga faamolemole, o lea na maua mai ua faamalolo, pei faamalolo le le tumau lau press secretary. Ia, se i aumai se update o lenei taimi pe ua maea se suesuega, o le a foi se tulaga i ai, toe faaauau, ia, a o le a foi pe ua na suia ia se isi e tauavameaina lea tofiga taua aua le paeaiga. O lo o faasolo le suesuega, ma e tatau ona maua se tali lelei i le vaiaso lea, ona iloa ai lea po o le a le tulaga mo le isi faamoemoe mo le lumanai. A o lo o faasolo aiaiga o le suesuega na pasia e le Kapeneta. Malo faafetai. Tapena le faigamalo ma le atunuu aua fono tatalo. Ia, e le fou le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tasi lea anava totino lava mai le amataga. Ia, saunoa ia lau Afioga, fuafuaga faataotooto aua fono tatalo mo le amataina o lenei tausaga ma ona faiva aemaise o le atunuu faamolemole. O le Aso Sa sau nei, ia o le tatou talaga aloaia o le tatou anapogi ma le tatalo mo le tausaga atoa. Fuafuaina i luga o le mauga o Vae i le itula e 5 i le afiafi. A ua iu mai le atunuu atoa mo le tatou fono tatalo ma le anapogi mo le vaiaso atoa. suiga ua i ai lenei tausaga, ia, ma le lumanai, ia, ma foi ai uma le tatou Malo. Mai lava i aso lulu uma lava o vaiaso taitasi. Taeao, ia, ae fono tatalo le afiafi. Faaopoopoga lena. Ia, lona lua, ia, ua matua tapu lava se isi galuega tulaga i tau konekarate, auala, mea faapena mo le Aso Sa, tapu. Tatou toe faamamalu tulaga uma pei ona i ai le tapenaga ina ia tausisi pea le mamalu o le tatou aso tapuai. Ia, e faapena foi ona tau fesiligia ma tau faasese ai fua le lagona o lea sa tatou i ai. Leaga e i ai nai nisi o tatou ekalesia o le latou aso tapuai foi le Aso Toonai. O la lava e ave pea le faamamalu ona o le aiatatau a nai na foi ekalesia kerisiano a le tatou atunuu. E le o se mea fou le tatou mau eseese i le tulaga o le Aso Toonai ma le Aso Sa. A o lea lava ua tatou tausi le latou Sapati, tausi foi le tatou Sapati i le mea o le lilifa i ai le tulaga o le Malo. Ae pei o tulaga tau faanenefu fua ma tau tulai mai ai se feeseeseaiga, leai se feeseeseaiga o lena e manino tulaga uma. Ae pei o le tulaga lena, faamoemoe lava ia, ia, e le gata ina amata le tatou faigamalaga i se fono tatalo i se vaiaso, a ia faaauau mo le tausaga atoa. Malo faafetai, faafetai tele i lau Afioga i le Palemia. Ia, o lea o le a sauni lenei tausaga i faiva o le vaiaso fou, ia, amata foi le tele o tulaga ua masani ai lau Afioga aemaise foi o le tatou faigamalo. O le avanoa faaiu e lafo atu e saunoa ai lau Afioga, saunoaga faataitai foi i luga o le tatou polokalame. Le gata i lea, ia, e faaoo atu pea finagalo o le toatele i le vaavaai atu. Ua tele le suiga o lau Afioga i le tulaga o lou soifua maloloina. Moi lava. Ua faafouina lou malosi faapei o le aeto e pei o tala a le Tusi Paia. Ia, ou te iloa foi o se savali tele lea o le a tapena aua foi le Palemene ma taitai o le atunuu, ina ia afua mai mauga tulaga lelei o le soifua maloloina e faatai ai le fuaga o lalovaoa. Ae lafo atu le avanoa nei i lau Afioga i le Palemia. Ia. Mo le viiga, mo le viiga o le Alii, Asiata. Afai o silasila mai le atunuu ua maua le soifua maloloina lelei, ioe, o le agaga lena, viia le Atua. E silafia foi e 8 i le 9 vaiaso o tatou nofonofo i ina e tausaili lou malosi. Ioe, ae faafetai i le Atua, taunuu mai foi nei, ia, o lo o faasolo pea galuega, ia ma le talitonuga, ia, e i ai lava le laolao lelei o taua e, ia, e faafoisia ai le malosi o le tino, aemaise manuaga sa feagai ai, manuia mea uma, le alofa ma le agalelei o le Alii. Ma o lea lava e papaaveloa. O le isi mea sili ma le taua Asiata o le mea lenei o le faafoisia o le malosi, o le faasaoloto e lua toe amanaia tele ni pola e motu mai tua. Amen. Ioe. Po o ni laumea e toli mai e le savili. Ioe. Po o ni fue e taloua i lalo ulu. Ioe. You stay focused. O lau mau lena i le tausaga lenei Asiata ma Leiataua. E le toe maimoa sou taimi ou te toe apoa ai le taufaaleaga lea e sau. O lua vaai mai ua ou concentrate lelei, tasi lava le mea e tuu i ai lou manatu o le Atua ma le faasinomaga e faigaluega manuia le atunuu. Tuu pea ia le taufaaleaga ma lenei mau gasu ma lenei mau mea la e taumafai mai lava. Ioe, faasagatonu lo tatou agaga ina ia galueaiina atinae mo le atunuu. Fonotaga ma le atunuu, tatalo ma le atunuu, fesootaiga ma le aufaafeagaiga, fomai, pulenuu, sui o tina, sui tama, le atunuu atoa. O le a le talanoaga? O le a le mea tou te finagalo e lelei ai le atunuu? Tatou ausoa, tausoa ma fai faatasi. O le mea lena lea e maua ai le agaga o le saolotoga lea e te lua silasila mai ai. Ua release uma mea. Alu le tausaga tuai, alu le tausaga tuai ma na mea. That time is gone. Ioe, faitalia latou e feausi ai pea le lopala la i ai, tulou a le faafofoga mai a le atunuu. A o le taimi lenei, tatou agai i luma. Aua e leai se manuia o le atunuu e maua mai le taufaaleaga ma le faifai ma upu. Lea ua faasagasaga mai leoleo e saili fualaau faasaina ua leva ona nonofo ae le faia. O le a la le mea lea o le a fai? Lea foi o le a sagai le Matagaluega a Leoleo se i maea, E vaai le upega tafailagi ma latou nei e faia mai lava le mea lenei o le fou malo. E oo lava i ai, e oo lava i ai le ta. Ioe. A o le taimi lenei, tatou vaai le mea e manuia ai le atunuu. Ia, ma e ola saoloto, you know, e faafiafia e tatou tatou. E leai se mea la aumai ai fua, tulou lava, aumai ai fua faafitauli e isi e tuu i lou mafaufau ma atili ai na sese atu ai ma lou mafaufau. Ae faasagatonu, faasagatonu lou finagalo e atinae le atunuu. O lau mau lena lea e fai i le taimi lenei. Ia, ma le agaga lena ia, a sao lava, a sao lava e manino, sagatonu, manuia mea uma. E pei e faapena se tala ma le faamoemoe lava mo le lumanai. Ia, e avatu lava le agaga faafetai tele i si o tatou atunuu le onosai mai. I lo luga o upega tafailagi o okaoka, o le mau manatu eseese ma le mau faaaliga o finagalo, ia, e i ai, leaga e leai se pola, e leai se manatu e vale uma pea, leai, e i ai manatu lelei, e i ai foi faatupu manatu lelei, e i ai foi mea lelei e tatau ona taofiofi e aoga e matimati ai le lumanai ma mea uma. Aua e leai lava se manatu e oti i tua, e tatau lava ona faasolo. A o le agaga faafetai, ia o le agaga o le galueaiina, ma le agaga o le apefoe faatasi, ma le agaga o le limalima faatasi. A lea tatou te vaai i ai. Lea na fai atu lau tala, Asiata ma Leiataua, e te lua talitonu mai le isi report e sau e le Central Bank e siitia le tamaoaiga o Samoa. E te lua talitonu mai lau tala. Ia upu foi nei e lau mai lava e sese fuainumera ma e te lua talitonu mai lau tala, ae le i oo i le taimi e toe oo i le isi Tala o le Tupe ua i ai siitaga. Ioe, ma leaga o lea sa vavali le faigamalo fou ma taumafai e matimati tulaga o faafitauli, luitau ma mea uma o lo o faasolo. Ui o lea, pei lava ona ou fai atu i le taimi muamua, o le galuega faufaatasi, it is our collective responsibility, le Malo, Ekalesia ma le atunuu. Momoli atu ai le agaga faafetai tele i le tapuai mai a Samoa, tafa e fia o le lalolagi, Samoa nei ma atunuu mamao, o le tatou sao ia Manuvao, o le sao faufaatasi, atinae si o tatou atunuu. Ia, ma lenei foi tausaga o le a tatou faagasolo, tatou te le iloa taga a le tai i lenei taimi. Ia, o lo o tatalo pea i le Atua ina ia ulumasao, aua ne i i ai ni afa e oso vale, aua foi ne i i ai ni faafitauli ma ni mea tatou te le manaomia. Ae ou te talitonu i lau vaai ma lau tilotilo i le tulaga o lea e gasolo i ai le tapenaga o le tatou faigamalo, o se tausaga lelei le tausaga lenei mo Samoa. O se tausaga faamanuiaina foi le tausaga lenei mo le atunuu, pe a fua i tatou faiga faavae, pe a fua i faiga ua uma ona faataatitia, pe a fua i Tala o le Tupe o lea ua faamatuu, pe a fua i nisi o Tala o le Tupe ua faataatia mo le lumanai. Tele, tele le tulaga o le tatou expectation o le tulaga lelei o le tatou tamaoaiga, aemaise le tulaga o le faafoisia o le atinaeina o le atunuu i ona vaega eseese. Ia, o nei mea uma Asiata, tatou te fai mea uma lava ma le tatou faalagolago i le Atua, na te faataunuu o tatou manao. Ia, o le toe faafetai tele i le tatou polokalame i lenei aso i lo lua sa seelua, aemaise foi le tatou Atua faasalalau. Tatou lava tatalo o lo o tatou nofonofo ma valavala i nofoaga. Ia, e tasi lava le tatou agaga e faapena foi lo lua finagalo, ia na manuia si o tatou atunuu. Ia, lafo mai le faatuatuaga, o nisi foi taimi ua ou vaai atu lava ua lua le toa. Ia, ua agai mai foi e tau le pua ma lafo mai ia te au po o le a lau mea lea e fai. Ia, ae vaai o uso. Ia lua onosai, lua onosai. I can say this to you. O le matou taunuu i totonu, it's more than what we expect. Tele le galuega o lo o taumafai e foia. Ma e i ai le taimi o le a faasolo, e te motu e avatu se faamatalaga e faapopole ai fua le finagalo o le atunuu. Ana faapea se mea e le mafai e le Malo ona solve, ua ou fai atu. A o mea e mafai ona tatou soalaupule ma foia, fai ia manuia. Ia o le tulaga lena, pau lava lea o le mau o le tou vae ma le tatou talitonu faatasi. O le talitonu o lea ua matua tutua lua fesili ia ua aumai i lenei aso. Ia ma ou taumafai e talitali atu le faamoemoe. Ae o le a maua foi se isi tatou avanoa i se isi taimi. Ae faamalo atu le galulue, faamalo foi le tapuai mai i le lua sa seelua aua le tatou polokalame, ia aemaise foi le tapuaiga mau mai e le tatou atunuu atoa. Alofa tele atu Samoa, tapuaiga mau, aemaise foi le faamoemoe mo lenei tausaga ma tatou galuega. Tatou tatalo i le Atua ina ia iu ma le manuia faamoemoega uma o galuega a tatou feagai ai mo le valaauina aua le tautuaina o Samoa. Manuia lenei afiafi i le Ato ma Asiata, o matou alolofa tele atu. Faasoifua ia ma manuia. Malo faafetai, faafetai i le tanoa i lau Afioga i le Palemia o le Taitai o le tatou Malo. Malo Tutoatasi o Samoa. Ia, o le saunoaga faataitai foi o le amataga o lenei tausaga i luga o le tatou polokalame a le Tautai Ae. Faafetai ua tatala le tofa, ua sasaa faaoti le utu o le faimea, ia aua le faafofoga maua a le tatou atunuu. O le viiga ae foi i le Atua, ioe, faamalo foi ia le talitiga o tala e fai i le laei a le atunuu lea e maua o lena e, ia, faamalo le talitiga, aua o kakau na e ta i le taimi nei e fai uma, ia ae e faaauau ai pea ou talitaligatiga e tu ai i le foe aua le feagai, ia o upu foi ma tala ma tulaga faapena. Ae momoli le faamalo, ia e tusa ai o lau taitaiga, ia aua foi le sagai ane ai o le tai. O le ma foi lea tuualalo ia ma le tuu atu foi o le finagalo o le atunuu ma le matou tautaulemau, sagai ane ai o le tai, ia aua foi lenei tausaga, ia o soua ma tulaga faapena, tatou filiafa e tasi e pei ona e tanoa ma e saunoa, e leai lava se mea e le mafai ona faia. O le finagalo foi lea o le Atua, ia pe vave pe tuai, ae tau lava i le tini ma tulaga faamoemoega. Manuia tele si o tatou atunuu, manuia le amataga foi o lenei tausaga. Ia, aemaise foi mo se isi o tatou avanoa. Ia, o au ia e fai lava ma ou okay o Leiataua pei e tau fai ma ou te le o iloa po o uiga o le tulaga foi lele o le matua o le soifua e fai lava ma pei e tau velavela le toeaina, ia a o lea lava e sologa lelei mea uma foi i le ma pito. Ae alofa tele atu, alofa tele atu lau Afioga i le Taitai. Fai ma, fai ma taumafa lua fualaau ma le oso lua. Alofa Ma atu ave si o loa le ia tatou kau, atunuu. o tau le, o le tausaga lenei a siaka e kau nga ave i le ia kau e kaoko le lang malofie. Ia nga Ia. po lo la i kako. Lona uiga e lua tausaga e tau faauma ai le peau. Aua ke, aua ke manako faapea le aiga le kai ke loa e oe o le ia le si kupunga e o le kupunga mai aiga le kai le sunga ia ku e pa le ka o ko ka mai. Ia. Ia. Ai ia manuia tele le afiafi. O kau fefe o kelo kakau e piʻo i lau vaai. Ae alofa atu. Manuia lau Afioga, manuia si o tatou Ia alofa kele aku. Soifua. Ia manuia le afiafi. Soifuaina. O lona uiga o le kakau a oe alii e uma o le kakau lea tusa e sasi faapea o le paeaiga o le kakau o le paeaiga aua e uma lelei le paeaiga o kau faauma. Kasi ala aso e ka ai. Oi. Ia, ua maea le tatou faasoa, faatalatalanoaga ma le Afioga i le Taitai o le tatou atunuu, Afioga i le Alii Palemia, Susuga i le Laaulialemalietoa. Ia, manaia le faatalatalanoa, sorry, i kula ma le afa. E kilo, e le i afa o fesili. E le i, o vaai atu, ia manatua leaga o Samoa la o pogisa. A lea ua fai atu, ua leva ona fia tausami le tufuga, ua leva ona fia fai le meaai a le pisa, a o lea e fai le faatalanoa. E wala, la ko mai e sau a o. Ia, faafetai mo le nai matimatiga laiti o le tatou polokalame ma le faasoa ma le Afioga i le Taitai o le tatou atunuu. Tatou a ia faiva o le media ia, o le ave lava o le fesili. A le taua. O i foi tou te silafia ai, e leai lava ni mea foi ia tatou te faapea, pei o isi mea foi ia a latou foi la e plan muamua, na omai le fesili fesili e le tatou te feita atu lava ua tatau ona fesili ae le taitai fesiligia. Ae o le tali mai, o i ina e te silafia ai le tagata, o fesili ia a le media, togi ia i ai. Ioe, e le faapea foi o le tatou pati, o le tatou Vaega Faaupufai, ia ona tatou aloalo ai lea o fesili e tatau. A la e silafia lava e le Afioga i le Taitai le mea e tatau ona faalautele ma le mea e le tatau ona oo i ai foi. Ia ona o le faaaloalogia tulaga o lo o taoto ai nisi o faamasinoga. A lea tau. Moi lava. Faafetai ua tele tatou avanoa ma Ioe. maua foi nisi o mea sa talanoaina i lenei afiafi. Manaia ia o le tulaga i le lakapi. Ia. Manaia tele. Lea ua saunoa manino lava le Taitai, e le faigata le aapa atu fai se isi iuni. Ia, o le mea tatau ona fai. A faalogogata, fai se isi iuni. Tusa o lea ua tau i ai le faailoilo. O fea e tutu ai tagata pe a fai se isi iuni? E o i le Malo. E o i le Malo e tiai le iuni. Ia aua leaga o lea ua talanoa i tagata e mafai ona faia le mea. Ae tou silasila, ah, faafetai, tai manatu lelei, faafetai ia outou uma ma tatou o ma paaga. You know, mafuaaga lea e ala ai na, na e tou te ioe faatasi i le taua o le tatou polokalame. E leai lava ni tatou, e le pei foi lele tatou te vaai atu foi i isi, ah, ia, e fesili le mea la ua leva ona tau mai e fesili atu. Ia o tatou, ia vaivai le alu o le freestyle, le alu le ako. Ae e, o le, o le faafetai lea ma le loto i le Atua. Leaga o isi fesili ia na avatu nei, fesili lea fesili mai nisi o faafeagaiga, lea na melimeli mai, fesili mai nisi o le tatou atunuu. Ia, e taua foi outou ia maua. O le tatou galuega e fai faatasi, la e faaleo lava. Ae o le taimi lenei, o le suiga lea, se i fai atu lau tala lea, le taua. Ua e silasila i le faatofalaiga a le Taitai. Ua uma taimi sa talanoa ai o ia o le Taitaifono. Ua uma taimi sa talanoa ai o ia pei o le fofoga o le, o le, o le Vaega Faaupufai. Taimi foi o le Paeaiga sa i ai nei, e alu lava la le susuga i le Laaulialemalietoa, a ua silasila la ina ua avea ma Taitai. Ua silafia lelei e le Laaulialemalietoa le vaega e gata mai ai le tulaga i lana faasoa ona o le faaaloalogia o le va ma le Faamasinoga. Ia. Ha. O i e, o i e tatou te iloa ai ma mautinoa Samoa, ua leva ona faatapena e le Atua lenei Taitai. Mo. Ioe, ua le iloga se tuaiga malae e ave i ai. Ha, e faatapena mai ai, ia, mo le taimi la lenei. Ai tatou i ai. O la aso a fesili atu i le afioga i le susuga i le Laaulialemalietoa, ia e taumafai lava le susuga i le Laaulialemalietoa e tali mai se na vaega. Ia. A o le taimi la lenei, ia, Faataoto le. Taitai le tamaloa. O le Palemia. E le o toe Minisita, e le o toe Sui Minisita, e le o toe a. Ia, o le faafetai la lena i le Atua, ia ma le tele o isi vaega taua le Atua. Ioe. I can't wait i le aso Gafua. Le tele o mea ia. Ou, ou, ou tau faapea la koe tulei atu lava ia masagi mai nai goa. Ae na toe faapea mai loa le saunoaga, ia olua onosai. O le a faailoa mai i le aso Gafua. But aso Gafua aua ne i misia. Aua e le iloa pe fai se saunoaga faapitoa. Tatou look forward ma le aso Gafua. Ia. Tatou look forward i le tofiaina o le Komesina ma nisi o le a galulue i leoleo. Ia lea foi e faataoto le talosaga foi mo le tatou Loia Sili. E le taumatea, manatua foi o la e ua uma a latou konekarate. Ua uma konekarate. So o le process lava ia a uma, Toe apalai pe. Toe apalai, toe, a, toe alu le faasalalauga ia ma tulaga faapena. Aua o le mea lea na i ai muamua e uma toe, toe reappoint. Ia. A o le mea lea ua i ai, uma toe apalai. Toe apalai. Saoga lava lea. Ioe. Ioe. E fair uma ai i isi tagata foi ma isi, e iloa po o i ai se isi tagata e sili atu. Ia a o lea o le a toe reappoint. Ah. Malo, faafetai. Tatou atu le, i le malologa. Tatou atu, ae le i o atu i le malologa, nai tatou aso soifua ma aso fanau ia tatou atu ai loa lea i le, i le malologa. Ah. O le aso soifua lenei o le, oi o le, o le faamanuia la lea. Ioe. Se i ga, se i tau faalapo, ua manaia lena. O le faamanuiaga lea e momoli atu mo le atalii, o lea ua alu lana misiona. Oh, yeah. Ioe, o le tama a le ta tuafafine laitiiti ia Kaligi. Oi, Ioe. Malo alii. Ah, ia ma lona aso soifua. Ah, ia, a o se faamanuiaga foi mo ia, o se fiafiaga o matou agaga ina ua matou faalogo atu. Ua maua mai lou valaauga e te sauni ai e talai le finagalo o le Tama i le lagi i Amerika nei i le misiona a Washington State, Seattle. Ah, Washington, Seattle. Faafetai Son i lou usitai ma lou faalogo i unaiga lelei ma le moni o le alofa o si ou tinā, ia po o lou nana i Samoa, na faafaileleina oe lena ua mafai ai ona e faamuamua le galuega a le Atua, ae tuua lau galuega ma oa o lenei lalolagi. O le matou tatalo, ia e tama lelei, toaga e suesue ma tatalo ia e loto maualalo ma ia e manuia ma ia manuia laasaga uma o le galuega a le Atua o le a e sauni atu i ai. Matou te alolofa tele mo oe le atalii peleina, alofaaga mai ou matua ma lou aiga uma i LA, California i Amerika, aemaise si ou tinā ia Kalini. Ia o si ou nana lea, si ou nana lea le laata lea. Ia, ae se i uma avatu mulimuli lea kalukiga. E po fe osi pa si vai foi. Se i uma mai le break, na avatu loa lea ko Kalini i luga o si ou kiga. Ioe, ae avatu lelei le ata faamuamua le ata o le loomatua. Ioe, a na tausia na tiga tigaina le loomatua, ioe, nana e tausi ma faafailele. Ia lena. Ae o le lua ata lea, le ata la lea o lona tiga, tiga sao o le tama lea. Ae vaai, o Mexico lea, Mexico country, like not the New Mexico state. O la i Mexico ia Kalini ma se la fale la i o i Mexico. Oh, yeah. O fai atu Kalini, Aua ne i aumai ni aua ne i aumaia ni fualaau faasaina ma nā mea. Aisa ma ioe. Ioe, leai, o le, e lotu le tuafafine. Ioe. Ia, ae faafetai i le Atua. Faafetai i le atalii, ae tatou te alu atu i le isi aso fanau, faafetai i lana filifiliga. Talavou, ia, e alu e talai le galuega a le Atua. Ia, avea o se faifeau talai po o se misionare. Ia, fai ma ipu filifilia o le galuega a le Atua. O le isi aso fanau po o le aso soifua, o le aso soifua le atoaga o le 42 tausaga o le uso ia Oletaga Ualotu o Fagafau, o le tuagane lea o le tuafafine ia Aloi Belinda. O se tama la lea le tigaina le faiga o le aiga i Samoa. Ae evaeva pea Belinda i o i Amerika. A o ia lea le faia le aiga. A o ia lea le tigaina ma pologa i le aiga. Ia ae a manao lava foi lele ia Aloi i se mea ua vili i Samoa ma a o umu o mea uma tiga na tele talo ma lapopoa talo i Amerika ae le mafai le mea o le lima lalau i o. Ia, e ui ina faiilagi le folauga a si ou grandpa Tagaloa Galvin Kennett, ae o lea ua taunuu le sini na ia a ia ke lologa o le o le o le o le o upu ia e ave i le faamanuiaga o le aso fanau o le atalii lea ua uma atu a lea ua aumai e le aualii ia i vaai mea le maua le o le mea o le o le le lelei na amata o le o le o le new year a Misa ma ma Oscar. Ia Belinda ia olua tuuaia le aualii ia o lea ua ioe ua la fesiitaia upu o faamanuiaga ma aso soifua. Ia o le taga manuia lou 42 tausaga i le aso. Faamanuia le Atua. Ia maua pea lou malosi oe le uso. Ia aua le tautuaina o aiga, ia aemaise foi o le tatou nuu i Fagafau. Ia tapena lelei mo le poloketi. Tama la ia, a fao mai la le faiga o pamoa. Ia ma isi mea o le Lafu papoa. Ia lena. Tatou o le malologa, a foi mai, faamaea le tatou polokalame, ia, i lenei vaega o le afiafi. SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high-quality steel, metal and roofing solutions. Colours inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our fala and tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colors to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business, or community project. Built to handle the sun, salt, and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your number one choice. Affordable Funeral Services. Le fale maliu o tama whanau Samoa i totonu o Aukilani Niu Sila nei mo oe ma lou aiga. Ioe, Affordable Funeral Services, le tali mo taimi o tiga o le maliu ma le oti. Afai e faafesootai mai le numera 021 869 810, ona matou o atu lea i lo outou maota, tatou te talatalanoa mo se tau faamama avega mo toe sauniga o le pele ia te oe. Faafesootai nei loa ma Tagi Amosa i le numera 021 869 810 po o le Facebook page Affordable Funeral Services. O le nofoaga muamua mo pusa maliu teuteuina i mamanu faa-Pasefika. Faapea so o se ata po o designs e atagia ai lo latou soifua matagofie ma le aulelei. Faafesootai loa le 021 869 810. Affordable Funeral Services. Hey, have you signed up with BlueNet yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BlueNet, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautai A'e, Breaking Waves, and Sports Talanoa. Your BlueNet subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BlueNet today. Taimi o le uati lea ua toe 18 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, i le tau faasifo ma le tau laumea o le tatou polokalame le lenei vaega o le afiafi. Ua taunuu mai. Ia. Taunuu mai anapo le malo. Ae ke iloa la le mea matautia lea ua i ai. To le kala e kaunuu mai ae vaai la i le o atu ia tagata. O tagata ia sa faatali vaa e ese ia pasese ga o atu. Ia ae pei ua o atu foi lele ua tau toso mai le ato o le tamaloa. Oi. O a mea na aumai le ato? Aua ne i galo, ia, toe fia tofo fai le tatou barbecue i le afiafi o le aso Faraile, aoauli o le aso Faraile. Ia ma le taeao o le aso Toonai, na ou tuuina atu i luga. Faafetai foi, e mafai ona oka mai, ae leai se tatou kiliva. Faamolemole, outou ia tou te, e leai se tatou ave taavale kilivaina. Ia, e mafai lava ona oka ma taofi, ia, ona e sau loa lea le piki. Ia, ae o le manaia e pei ona tatou masani ai, se o le first come lava, first serve. Ah. Tusa o le a le tele o le lea o le a fai i le aso Faraile? Ua leaga e. O le tapenaga a Falai lea la i ai Mr Falai ia matuai nafa alu ma le Aso Toonai. Ae e fai la le taimi e ta loa le taimi uma. Manatua la, ta o le 1 i le ta o le 8, 1 i le aoauli i le 8 i le po, o le Aso Faraile lena. Tusa e ta loa le 8. Ta loa le 8 uma. Ioe, e tatau ona 5 i le 8, aua toe alu atu se isi. O ai toe 5 loa i le 8, ua mama luga o le papakiu Falai. Ua mama luga o le papakiu. A o le Aso Toonai, ia, o le taeao i le 9 i le taeao ua ready. Ia agai i le 3 i le aoauli. Manaia la aua e maua atu la le i papakiu o le o le uli, le lunch. E te maua le lunch, ia ae toe maua ai ma le meaai o le Aso Toonai latou. Ma le Aso Sa. Ia ma le Aso Sa, faatau loa lea. Ia, lagolago foi le faamoemoe o le toe avanoa lea tatou Aukilani. Ia aua o le toe alu atuga foi lea Mister Falai e le iloa la ma manatua, o le vaiaso lenei, o le vaiaso livi o le tamaloa o lana holiday. Na tuu la e malaga i Samoa. Ia ua ou toe talosaga atu au vaai, se e te alu i Samoa e te alu atu e mama mai i Samoa. Ae sau i nei, a, sau se i toe faaauau le sosi lea lea ua moomoo mai ai le toatele ma i latou sa le malilie foi lele i le i le vave uma, laitiiti, a. Manatua leaga e le i plan ina tele lava se barbecue e fai, ae ona o le lena lava Aso Toonai ua leai ni mea e faia. A o le taimi la lenei, ia, ua toe maua le avanoa, tatou foi, ia, outou foi ia e le fiafia i le polokalame, a le makamaka mai le polokalame, ia, sau e faatau sau meaai aua leaga tatou te aai uma lava. A lea Ia, i le tatou address la ua tuuina atu i luga. Ah, ko i whenua le kako, se i tilotilo mai le toatele i le tatou address, pue lelei ma faamau, numera 3 Winsford Street. I atu lava outou i Hawaii, ia, mai le afioga i le Taitaifono, le susuga ia Fata, Ia, o le tou fonotaga lena, faamanatu atu pea i le aso 10 o Ianuari, le aso Toonai, taeao le 5 i le afiafi, i le Kanana Fou EFKS. Ia, fai ai le feiloaiga a le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O nisi foi sa le i avanoa i le la tausaga, a lea foi ua amata lenei tausaga, ia ua finagalo foi ua tatau ona join, ia o se avanoa lelei lea. Ia, mo outou. Lea ua outou faafofoga atu, o lea o le a faailoa mai le aso Gafua ia le faiga o le tatou resitala e te inivesi ai i le vaalele. Oka, oka, ua ou tapena. Ua ou tapena lau invest. Ae pe a invest ai le tautai ae. Manaia foi. Aua tuu ai ni igoa. Ae alu ai le le Blue TV, Blue TV e leai tatou te o uma ai. Ah, tonu lava. Ah. Tatou te o ma Misa ma Misa, ah, business class o la Misa. Iwe, uma le business class la mo la fai apa fago mai kua i ngofua le piko i kua ia. Ia, maua na avanoa tāua, avanoa tāua na ne te ua e misia. Ia, e inivesi ai i le tulaga lea o le a faamanino mai le vaiaso fou. Ia, lea na saunoa i ai le Afioga i le alii Palemia. 500, ae amata atu ai i ina, 500, 600, 700, 1000, alu agai i luga. A o le faiga sao lava sa umi lelei le 1000. Lena! Aua ne i ai se mea i lalo mai o le 500, 1000. Lena tonu lava. Taua. Ia, o nai nisi o vaega taua na o le ta, manaia alii le soifua maloloina o le Afioga i le Palemia Sole. O le mea tonu la lea o le tagata ua matua i ai le suiga foi lele o lona soifua maloloina. Ah, matua tele le suiga. Ia aemaise foi le savali i le vaai atu la le savali ua manaia lana malosi. Manaia le malosi. Ia, faafetai i le Atua i lana faamalologa i le Afioga i le alii Palemia, Taitai o le tatou atunuu. Ae tatou lea, tatou le diaspora, leaga e i ai le saunoaga, le vailaina o le saunoaga a le Afioga i le alii Palemia lea sa faapea mai, ia, la foi e faalogo atu i o, fai mai e le oo, e a, e pepelo uma nei mea, vaalele e lua ia ua, a. Ia, aemaise tatou university, o avanoa lenei, avanoa taua lenei mo oe. Ia, e invest ai foi. Ia, vaa o le tatou atunuu, aua e tele ai faamanuiaga foi pe a e malaga. Aua e $1000, a o tala Samoa lea e faaaoga ai. Ia. Ia, afai o tala Samoa ma e le afe, a. Ia, a tou faafofoga ma tulitulimatai fesili ia na fai nei, leai ma se taimi na ma aumai ai se fesili foi lele faalogo atu ia Tuilaepa o faapea mai e a? A issues, ia ma manuia lautele ma vaega e faamanino mo tatou ma mea na folafola. Ae sao lelei le saunoaga a le Afioga i le alii Palemia. Manatua o le amataga lea o le tatou polokalame o lenei tausaga i le Aso Gafua o le ma faataoto lea. Ua tutusa lelei tatou. Tutusa lelei vaai. Taotoga lelei. Le ala foi lena tou faafofoga mai, kiga le le send mai e tagata ma fesili mai fai mai, fai atu lava i le tala a Tuilaepa, a, fai atu le tala a Tuilaepa, fai atu le tala a Limogi, fai atu le tala. Le toe maimoa lena taimi e toe fesili ai fua le Palemia i na mea. Ua tou faafofoga atu i le tali a le tamaloa, tulou le Afioga i le Palemia, le toe manao e faasaoloto lona loto. Ia. Ioe. E taua ia, se i ai lau saunoaga, ou te iloa po o sau saunoaga na fai i luga i i, po o sau saunoaga na fai i se ta talatalanoaga faasamasamanoa. Ae ua ou alu ua pei e manaia, e foi lele e pei e logo malie, ae o le taua ia. Lea na e saunoa faapea le Taua, o le manaia ia o le folauga o lenei tausaga, ae tatou treat ina foi lele e le o exist ia. Ia Tuilaepa. O le ta polokalame. Lei manatua, there's a nice truth. Ah, i tua o lena, you know, faatofalaiga malie foi. O le uiga o le tala, a aveese nei o tatou, tulou, lau tepa taulai ma lau focus, pei e le o, a, e le o i ai. Tusa lava po o paoo ma paoo ma pisapisa mai, ae pei e le o i ai. Ae taulai lava agai i manuia o le, a, o le atunuu ma tulaga, ioe, i folafolaga na faia e le Malo. Ia loa lau tala, tasi lena fesoasoani sili i le faafilemuga o le folauga lea e i ai nei. E sao le tala lea. Sao lelei. Sao lelei. Ia, aua o le taua lena. E le ala lena na tou silasila mai foi isi e na tau send mai nai fesili foi nai fai mai fesili atu lava i le mea lea na fai mai ai ia a. Ia e isi na ou vaai atu mai fesili atu lava i le mea fai mai pulotu fesili se mai tulou, do you know, maimau le taimi. Ua outou faafofoga atu i le saunoaga a le Afioga i le Palemia. Ua maimau fua tatou taimi, maimau tatou. Ia, o le a le mea la, o a ni information sao, ua nofo faasalalau. Na ona ou fai atu, o lea o le a avatu le example. Vai tatou i ai i le lē sao ma le lē lelei o ana sailiiliga, ae nofo faasalalau mai luga o lana polokalame le faamavaega a le tama fusu foi lele o Anthony Joshua. Fai mai o lea ua, o lea ua maua mai le tala ua faama... A, a o le AI. Mea lea tatalanoa ai. Le mea lea na tatalanoa ai. Se vaai la tatou i ia ituaiga informations e alu aumai mai le AI, na sau lea fai mai, ia lea ua uma ona toe faasao mai e Anthony Joshua e leai se i Aferika. A lea e alu lea, lea, lea fai news, le uiga lena lea lea na fai atu. Ia nisi na, na meli mai ma message mai, faamalie pe a faapea ua, ua, ua ma le faia nga fesili. Ua uma ona talosaga atu. Aua ia tatou te faia ni fesili fai mai ia le Itu Agai, fai mai. Aemaise lava le taimi ua AI ai mea. Aemaise la le taimi nei, ia ua, ua AI. Ke igoa se tasi o o au lui o le tausaga nei i aua e a lea ala ona ou talanoa i le luiga leaga o lea ua tau i ai ta talanoaga. O lo o taumafai e o lo o taumafai foi nei ou te alu e e asiasi i se tagata ou te ita i ai. Nice. O lau luiga tausaga nei, sa tatou tasi ou te ita i lau alu ou te asiasi ai mo ou talatalanoa foi mo taumafai ia aua ne i ou ita i ai. Aua e aveese loa tagata na ma le equation, e te le toe popole i se mea. Ka te olo i Manaia. Samoa, ka olo i Samoa, ka ka talanoa atu i le epa. Tai o le manaia foi. Tausaga fou. O le tasi o vaega, o le, ou te tatalo foi i nai nisi o tagata, a faapea foi lele ua i ai ni vaega o tou le fiafia ai, ia o tulaga ua avatu foi i luga o le polokalame, ia lavea atu ai ni issues e aafia ai ia nai outou, a faamolemole aua tou te vili si matou faifeau. Pei e tau i No, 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 nofonofo lava i le la tausaga, pei ou te manao e fai atu le tala lea, a, ae peitai, pei la tau faateteleina, aemaise lava, aemaise lava isi tagata ia lea e na tatou vaega foi, a, tatou alu ia faapena. Leai, faamalulu atu, a, faamolemole, a, aua tou te toe valaau fua i si ou tama faaleagaga, ia, pe tou te, po o se tou tino, po o se tou uo, po o se tou a, tulou lava. Ua ou le fiafia lea ia oe. Le, o le tusa o lea le fiafia mai ia au ua ou vagea atua le mea la e tau maua ai. Na te i laia ua, ua, ua vili si matou, tulou, ma faapea, faapea foi lele tatau ona fai mai se tala ia, mo lo outou silafia, e le o utuvā e le na ma le laina le tatalo a si au faifeau mo au. O le upu a le Atua e aumai ma le faamanatu ia faia le amiotonu a le Atua. O le agava lena a le faafeagaiga e fai ia au ma matou uma o le Ekalesia. A i ai foi se mea e faafofoga mai ai pe a maua e le e faafofoga i ai si au faifeau e tau, ioe, e silafia foi e ia, e make faasoa. Ou te le natia lena mea e faasoa mai le faifeau ma faapea mai, ia, Seata, ia, mautinoa le vaega lea i tulaga ia o mea, ioe. Ae faamolemole e le faapea a tatou ae vaai mai loa o le a tau vagevage atu ma ou vae. Ke ia lea ua e vili ma e fai mai. Ioe, faamolemole, e aua tou te, aua tou te faapena, ia o le a la lena mea tou te fiafia la e fai o, ae a tou vaai mai loa o le a, le a meimei atu ia tatou lava ia ma outou na te i a laia lea ua vilivili solo. Leai, leai, ioe, e le, E le faapena le faiga o si a tatou galuega. Tulaga na ona ou toe tautaulemau, aua o suiga na mo lenei tausaga. Ae manaia le vaega ua e saunoa i ai. Ia a mea o le ulutena o faigamea. A faapea foi e ke, e ke susu atu i le faatauga o le papakiu, faataitaiga. A, a e alu atu o oe e te le fiafia i le polokalame ae leaga e te fia naunau e te kofo i le sosi lea. Se alu atu lava tatou talatalanoa faalelei. Ua sau lava le papakiu a o matuai ou ita ia oe. Aua e mate i ai i le papakiu. Afai la e te susu atu, ila atu lava e fakaalofa ma, a. E i ai le isi tagata ua ou manatua lea ia te au malie ia, i le mall, o le mall. O ufogofo lava. Mo le first time kua ou vaai ai lava la le le kua ou encounter ina ai le mea lea. A, o le tele ia. Ai la le isi taimi na ou vaai atu, ua savavali mai ia ia le tagata na ma lona toalua. Savavali mai se savavali o le o vaai atu le pupulu la mai a ia au matua pei o le lioga foi lele. E loi loa lau te faasepasepa mata atu tusa la e faapea au te tilotilo i o i tagata le matou talanoa lau ke a lau ke pea mai. Aga o pupula atu ai ia faapenei, ou kikilo atu ai faapenei, fai atu, ua, seki, aumai, oi, malo soifua Asiata. Vaai. A o le pupula lea na fai mai, o le leai sole o le pei o le kolokolo mai a le a le taika foi le la sauni a, ae na ona ou kepa atu lava. O le uiga o la tatala, ia ta te le iloa po o le a le. O lana vaai muamua faapea ia oe o mau, a ua e toe vaai, ai hiko e e koe ke vaai muamua koa mau, ae te uka atu loa o oe, o. Ioe. Lo uiga o lana sauni. Ae le o, ae le o lana vaai muamua mai faapea o au o le siu le poo ai lele. Oi, o gau o koa ngai ko. O le iloa po o le kako le poo nga. Ae sao la. Le iloa po o le poo nga le nga se i. Ia. Ia. Ah. Lai Samoa. O la e o faalogo maua tala la e lai Samoa ia ua ua alu gugu sina uso i Samoa. O faalogologo ai mo mai tala lai Samoa ia sina foi ulu poo. I. Io. Ia o ke popole enjoy oe ka fao oe sa. Aua ke popole fua oe ia mai e lafilafi fua lena. Io o le ua ua fou le tausaga. Ia ae o a faapea ke te alu atu o la e mate ai o le papakiu ma uma lei ataua ma ae faapea e ese le paki sa e se ua amata le tausaga sau lulu le aao le ataua ma pue le aka ma e fai ai i loa Godfather. O isi kaimi pei ona ou fai atu e i le tagata na sau la fai mea na ia te au lea ua ou manatuaga faauma ai loa ma le tatou polokalame o le matou lotu o le New Year. Ma ou te le ou te le faafetai o le ituaiga loto lea. Faamomoli ai lau faafetai ma ou faamalo atu i le i le uso ia lea sa faigaluega i le pei o le TV1. TV1. O ai foi Oscar le igoa o le tama lea Elisaia. Isaia, Isaia. Faamanuia atu, faafetai tele i le tausaga fou. E le maaka nga Oscar tago atu ifo i luga pea nga o tago send atu ia te oe le maaka nga e te tago se avatu le maata lea, o le tama lea. E fai lau tala lea na o le tausaga fou, leaga o le loto lea e tatau ona tatou i ai. Ou te le iloa e au ia, ia, ia lea uso. A o le tagata, apparently o le matua tasi lea tagata na faia au taua polokalame matua le fiafia le tautai ae. Ia HRPP le uso. O lea la ou te le iloa, o lea matou te ua ua manaia ua auai le matou lotu o le pei o le matou Christmas sa sauniga sa fai. Ia, ua oo nei la le sau o le saunoa le matou faifeau. There you go. Le ata lea, mai luga le matou ata lea. Tou silasila mai, leaga ou te manao i tagata uma ia ma au media ia lea a lea tou te faifaitala mai ma tou fai mai tala leaga ia te au, ia, susuga Faleatau. Ma feiloai ma si uso lea ma si ona faletua. Ua mafua ona ou avatua ona o le loto lelei. Ina ua saunoa ia le faifeau ia Uaita i le po lea, ae tatou te le i faafeiloai i le Kerisimasi. A kau ma e kulaʻi ma e alu se tagata o se tagata foi lele na iloa la e i ai se mea i lou loto na faamanualia lou loto, po o le a lava, po o lou tama, lou tina, lou uso, lou toalua, ia po o se isi lava i totonu o le falesa. Alu e alu e foi lele faauma na mea. Ioe. A le faauma lelei ma ioe, aua ne i toe i ai se tulaga. Ke iloa la oe, o lou tepito ai luma, ia, au ia e leai lava se isi e silafia e si matou ekalesia se o au ia na maua le aka ma le fiafia o le mea sili na ma taua. A i ai se isi foi lele pei e tau fai ma tau tiga ai lo ta loto i le isi taimi, ia na o le tina o le aiga, ia a o mea ai. Ti pao i le alafau. A ua ou tei lava i le alu atu o le uso lea i luma. Ua mafua ona ou faamatala, e faauma ai ona o le loto leaga lea e koneki i le vaega lea e faauma ai le ka polokalame. Alu atu lava si tama eu au faatalofa ma fusi au. Ia o au la ia, lea ou te alu lava lau fusi faasoloatoa aua o tagata ua ou te le iloa uma tagata i le tumu o le po. Ae te i fai mai, o e te silafia au, o e po o e manatua au. Ou fai atu, ia o le a ta te tau makemake atu. Ia ae tau mai loa ma lona suafa mai le TV One i Samoa. Ia, ou toe faamamapo loa ma lau fusi. Na na tau mai ia, leaga e ailoga e i ai se isi o le TV One e fiafia ia taua. Mai ia le pulega seia oo seia oo i cameraman o le au taai uaea, o le au vaega uma lava ia e le i iloga i se fiafia. Fusi atu loa ma feiloai. Ona la o le leo tele o le pao o mea faili ma pese, na ou tau le laloga ai matala. Ae na ou uma loa, toe sau loa i luma lea i le matou ata lea e pue ma le faifeau. Ou alu loa introduce i si au faifeau. Ou fai atu, Pastor, o si uso lea, malaga mai i Samoa lea e tafafao mai. Ia ma ou faamatala ai lava laia lea. O le tala a le tagata lea na fai mai ia te au. Fai mai ke iloa e Asiata, e tuai lava na tiapoloa lou loto o le le i amata mai o le lua polokalame. Fai mai, o le mea moni lava lena, e tuai lava na tiapoloa na osofia e le fili lou loto, o le le i amata mai o lau polokalame. Po o lou le vaai mai foi ia oe. E tau le fai mai ia oe. Ae pei o au lava e faatutu mai. Ae te i, ae te i ua fai mai, a o lea ua ou sau. Tatou lolotu ua ou vaai mai. Ese foi le galue mai o le agaga o le Atua. O le mea lea, ua ou sau ke faatoese atu ia oe le uso. Ia, mai. Ia, faatoese ia oe. O a foi ni manatu ma lagoga ma mea uma sa i ai, ia, lea ua ta i totonu o le fale o le Atua. Ou toe fusi. Mm. Ou fai atu, ia, faafetai ia oe i lou loto tele, ia aua leaga ou te le o iloa atua o na e te i tua, ae faafetai o le agaga lena. Ioe. Aua tatou te felautoaʻi e le o le agaga lea o le faiga o nei galuega. Afai foi o lea ua e susu mai ua e lagona le agaga o le Atua i totonu o le fale, a, e faapena le, ioe, taatia aua tatou te ave tinoina, don't take it personal, tulaga o galuega ma tatou va, ae, ia, ou fiafia lava la ia, ou te le iloa la, po ua toe malaga si ou uso lea. Ia, na ou fai e tatau ona fai se maipuki. Ua manao foi, e susu mai i. E, le, e sau kako, kako. Me Samoa. Faalogo ʻoe i le vaega lele, a, e opo ma u le, e se soia e se o se matua koukou. Ua uma le polokalame le leva ma le afiafi. Tatou feiloai i le afiafi a taeao i le taimi masani. Ia, ae o lenei afiafi Asiata, ia, ma Leiataua, faafetai tele, share le tatou polokalame. Feiloai i le aso a taeao. Soifua ma ia manuia.